Leitung bup mun tuamtuam a om Zomite pastor tanute in khatvei hong lohset kik ung. Tuni in ah i pastor tanute makaihna tawh segment thak ahi Zomi le post COVID-19 talk, era talk a kipan kik suak ni in ah, kal sim in ah, Tuesday le Friday ni sim a kinei hi in, nipi zaw ni nih ni le ni nga ni sim nitak nai 7 panin ah a kinei hi in ah, tuni in ahih leh Zomite a sawt lo a i tuah ding, i buaipih ding ci mai ni in ah, fake news and election cih thulu tawh hong kikum hi nung in. In ah hehpihna tawh hih thu kikupnate Facebook ah live kihi in ah, kikhah ding ahih manin ah like na piaksak un la zong na share sak un cih hong thum ung. Tua leh tuni a ka kikupna khempeuh uh dotnop a om zenzen leh dotnop bangbang suak taktak in ah comment box ah kidong thei hi. Hih teng panin ko ka dawn theih bangbang dawng ding hi ung cih leh, tha nong piak ding uh cih tua hong gen nuam ung. In tua den a gensa mah bangin ah hih pen Tuesday le Friday ni sim in ah hong kitaw khat sung hong nei ding hi ung cih hong gen nuam ung. In tuni a i telna thulu ahi fake news le election telna, thulu ka telna uh hang zong pawlkhat om a, thu masa bel i vekpi-in i tel ciat ahi, a sawt lo a i neih ding election, COVID la kituak khin election la om veve ding ahih teh election thu thupi mahmah ahih manin tun khatvei kikum ding leh khatvei nidang ciang zong limtak hong kikup beh lai nung in ah, tua lo in ah, fake news hi ta leh media lam tuni zong a bulphuh in hong kikum ding hi ung a, bang hang hih hong tel ka hi hiam cih leh Pasian thupha tawh ei mi sungah hih media lamah Pasian hong zatsak mun tampi a lak in, Myanmar gambup ah media khantoh nadingah a kihel mahmah makaipi khat pastor tanu sungah nei ka hih manun amah zong tuni thu tampi tak kidong ding. Amah zong thu tampi tak Zomite a dingin a hong genkhia dingin ah Sia Khai Khaipi mate, Sia Thawn Za Khai hi in ah, amah zong thu hong gen dingin ah, a thu in ah media tawh kisai ama nidang in ah a sepkhiatna pan te themkhat gen le hang. 2012 kum in ah Conflict Sensitive Journalism Training Project ah Myanmar Peace Center le International Media Support, IMS tawh amah kithuahkhawm ngiat in ah project pi khat an a zo khinsa siapa hi. 2014 ciangin ah Code of Conduct for Myanmar Journalist Project ah zong MIS le tua hun a kipan a kinei thak ahi Myanmar Press Council ah panmun lai in ah na tampi tak hong semkhia hi. 2015 ciangin ah Election Guide for Myanmar Journalist ci-in ah i media IMS, den a i gen International Media Support le Press Council mah aman interim cih panmun hong la in na tampi tak hong sem thei. Tua ahih manin tuni in ah election thu, election a kigenhuai thu tak aman tampi hong gen in ci-in ah, 2016 ciang ahih leh Safety Program for Myanmar Journalist ci-a zong IMS, den a i gensate, Myanmar Press Council te mah tawh semkhawm in vai tampi tak hong zokhia siapi hi in ah, 2013 pan 16 kikal in ah Myanmar Media Development Conference ah Secretariat team ah kihel in ah, Pasian in Zomi sung ciang bek ahi lo Myanmar gambup media kikhelnapi ah makaipi ding a hong zat siapa hi in ah, pastor tanu ahi Sia Khai, Sia Thawn Za Khai in ah, tuni thu tampi tak hong gen thei ding ahih man zong lungdam hang. In ah thu dangdang i gen ma in ah, bang hang hih fake news and election hong teel ka hi uh hiam cih a hang themkhat hong gen masa phot ning in ah, tua khit teh ken hih a media thupina, democracy media thupina tawh hong zom to ning in. In thu masa pen a bel i vekpi a i theihsa hi, i tuah khak ding, a sawt lo a i tuah ding election, 2020 a i tuah ding election lang thupi mahmah in ah, tua hang a zong hih fake news and election thulu a kitel hi in. Thu nihna ah election tawh kisai themkhat a ngaihsut huai khat ah, a diakdiak ah election tawh kisai in ah fragile state gamte a kan phadiak ahi Paul Collier te a kipan amau research tuamtuam ah election pen gam conflict a tamna, kithutuah lohna, buaina, kitotna cih khawng a tamna gamte amau bang bel election khawng pen tha pia lo lo, nei lo ding bel hi lo. Ahi hangin ah election pen amau lauhuai sa in, a dia amau muhna bang om hiam cih leh, gam pawlkhat khatte bang election sang, election kum hi ta leh election ma a om conflict sangin election khit teh a piang conflict khawng pen tamzaw zong lauhuai zaw cih nangawn a mu in ahi. Tua ahih manin ah election pen neih loh ding bel hi peuhmah lo. Election bel neih loh pelmawh ahi hangin ah election pen handle khial lehang lauhuai mahmah cih hangin ah, tua ahih manin ah ei Zomite zong hih election hangin ah khangto zaw ding maw, i gamvai ah kipicing zaw ding maw, ahih kei leh ei Zomite a tawm sunsunte kisia zaw ding maw cih nangawn pen election thu tampi hong khen ding ahih manin ah ngaihsut huai hi. Tua leh Zomi context ah ahih leh kei mimal in ah hih Zomite i makaipi Reverend Doctor Pau Khen En tawh ka kimuh ngeina khat ah ka dotna ah Zomite tawh kisai ama patauhna lungnop lohna khawng ka dot teh aman hong gen ngiat khat ah media pen Zomite in zat siam nai khang ci lailai ahih ciangin ah fake news khawng, media khawng pen ei Zomite a dingin lauhuai phadiak in election a lauhuai lailai ahih manin ah lungngaih ding tampi tak hong om ding hi. Tua ahih manin ah tua thu luangtel hi ung ci hong gen nuam ing. In tua khit teh hih media tawh kisai in ah democracy tawh kizom in ah a hang khat en lehang media pen hih Kawlgam hi ta leh thu mun tuamtuam ah fourth pillar, ahih kei leh fourth estate kici in ah, sathotha mandai mate kici in ah, i tua dan i gen sim in ah, first pillar, second pillar khawng ah mi na tampi i theihna hi leh bel executive ci, okchoyi, legislative te, judiciary te pen pillar masa kici in ahi hang ka na tuah kha khat, ka na sim kha khat ah hih fourth estate pen a tangthu a i et teh hih modern democracy kipat ma pek a a na nei uh maw. In French Revolution lai pek a, 1789 lai pek a amau fourth estate ahih kei leh fourth pillar a na phuahna hang uh pen i monarchy, church le feudal teng a kithuah khit uh ciangin ah fourth estate kisam hang mate, eite hong check and balance ding fourth estate kisam hang cin. Tedu san pai sanit lai khawng, mission palitari lai khawng a zong media amau tua hun pek a kisapna na thei khin ci mai ding. In a khangto sa Europe lamte a tua ahih manin ah democracy kipat ma pek nangawn a zong media i role pen a om khin na na thei khin uh cih tua a tom kimin gen ni in ah. Democratization tawh kisai in ah i et teh zong thei teng ni in ah kalpi li mate. Kigen in ah, Smith-a te gen ahi, pre-transition period, transition period, consolidation period a cih leh stable period ci hi in ah kikhel ma. Ahih leh i Kawlgam ahih leh ei muhna ciangin gen lehang, galkap hun lai, 2015, 2010 ma pen pre-transition period kici in ah, tua khit teh 2010 election khit teh 2015 kikal khawng tu dong mah ci ding ahi maw, transition kei lai. In ah media bang dia ke pen 2012. 12 tua, censorship. Phiatkhiat uh maw. Phiatkhiat uh. I newspaper, private newspaper khawng kipat khia, cih khawng, i website pawlkhat hong suahtak. A tawmno laka media pen thupi mahmah ci ding ahi ve maw. Ina ken zong bel ei democracy tawh kisai ina hih period tengah pen i thakhauh i zang theih nading, smooth taka i zang theih nading pen media thupi hi ci leh a diakdiak ina thu nih om mai tunia i democracy le media tawh kisai i et ciangin maw. A diakin ken thu nih hong telkhia nuam ing ina, thu masa media as a watchdog mate. Den ciang zong limtak hong kuppih unla. Ina bang hang watchdog pen mun khempeuh ah thupi ci ni, US te a kipan ei Kawlgam bek hi tham lo, US khawng, Singapore cih khawng, Africa cih khawng a thupi lo bek hi peuhmah lo, hiang ei gamah a thupi diakna pen i democratic transition a pen a buaihuai pen pen corruption. Ei a ding zong phadiak a corruption hi in ah, a rank lian in bel lungdamhuai, leitung gam 198 ah ei a pen 130na. Ahih ciang a bel hoih zaw deuh sam. Ahih hang a pen lungmuan om nai lo maw. Tua tawh kisai in ah ka tuah kha khat hong gen leng, 2011 Philippines ka kah lai a corruption vai khawng kigengen in ah, Philippines a ka lawmte in ah, ko ka gam uh pen corrupt lua mahmah in ah, a cih ciang ken tha ngah lua, hi lua na gam uh corrupt. Ahih hang a corruption index ka et leh ei a pen leitung gam 198 a 195na khawng na hi in ah, amau pen 130 tuana khawng hi in ah. Tua pan a pen 130na tun 2019 a maw, 130 tampi hoih tuam ci ding. In corruption pen ah media ten panmun lak mahmah huai lai mate. Tua leh i Kawlgam sipuai economy a kigen sim a illicit a cih, kumpite theihpih loh tayamuin sipuai a i ci dia. Tua zong lauhuai mahmah in ah, a ganan khawng a data te limtak research bawl huai lai maw. Bang hang i media i thupitna khat leh a diakdiak in ah tua democratic transition, abuse of power cin power zatkhialhna zong bang pen gentehna, ei Zomite bang Tedim Tonzangte bang in naisak mahmah. I budget vai, kum sim i budget vai khawng, i plan siman keng khawng ah ei a kihel lo cih khawng pen a diakdiak a hong kilau lohna hang khat ah zong i media hat lo. Ahih ciang a mi langpan ni, mi do ni i cihna hi lo. Ahih hang a thuman thutak a ding a hong kankhia ding, mi lau ding, mi theih ding media kithanem lai. Tua hi in, tua ciangin ah media as a watchdog ah tu lian laitak a i Tedim Tonzang lam ah bang i delh mahmah hi, khamtheih guihtheih, zavom, zakang, zatui. A thu a zaza napi hangin a telcian ah a kan sitset ngam ci dih a, kan sitset thei om nai lo. In tua mun ah mi khempeuh bel vaipuak nei ci ni maw, pastor ten zong vaipuak nei, khangno ten zong vaipuak, khangno kipawlna ten zong vaipuak nei. Kawlgam a ding a cian hong piakpih citizenship a cih kisam awte hong cih ngiungeu hi in maw. Amau tungtawn a bang hi in ah, bang hang hiam cih leh tu lian laitak a i buaipih pen Panglong Agreement maw, Panglong Spirit ci hi in ah ka ngaihsut teh a nih a kisam. Tua thukimna upadi bang a zong kisam, tua mah bang a gam khat lungsim kinei khawm thei lo. A spirit kinei zong kinei thei lo. A nih a tonkhop theih teh thupi, i gam a ding in ah democratic transition senpi pan ding ci hi in ah. Tua ahih manin ah hih democratic citizenship i cihte human rights khawng mah hong thupi. I human rights pen biblical mahmah hi in ah, Lai Siangtho Pasian in ah i mihingte suahtakna hong pia ci ding maw. Deihdan nei lo maw. Tua ciang a mihingte pen Pasian i lim le mel a kibawl in ah human dignity cih khawng. Tua ahih manin ah media ten pen hih, a diakdiak a i gam sungah hih khial leng mihing nangawn pen ganhing dan a, ganhing za kimu zo lo gam ahi mawk ahih ciangin ah media ten ah mihingte manphatna, mihingte i values mate tampipi hong hilh ding, ki-itna, kithutuahnate mate. Hi in ah ei Zomi sung bang hi leh, i minthan nop leh media bang kei muhna hi, i minthan nop leh mi khat ko didek leng a thu lian sang a maw. Mi khat kap dikdek leng kiminthang vai in ah, ahi hangin ah media ten ah minthan ziau nang hi lo in mate. I values te mate. Tua hi kei point of view democracy ah media ten ah watchdog hong sep ding le educate hong sep ding maw. Tua hi in ah ken hong gen bialbual kei mawk veng in ah, a taktak i zak nop zawk pen, i vekpi a i kikup ngeingai ding maw. Ei a bel mi khat thugenna pum ngaih ding hi lo in kikup ngeingai ding i ciang. Tua hi na tuna Sia Thawn Khai tung kong dot nop a. Ken dana bel hong gen bial bawl kei na democracy tawh kisai a kizopna hi na hiang ina media pen ei mi sunga zong kihuam theih gawp kei e. Kei bang zamun lo mahmah. Neu lai kipan media hi thapai. A hiang a kei mahmah zong a definition pen siang pha lo ci mah ci ni maw. Ci leng nang media zia le tong a media bang hiam cih nong bulgen mahmah dia. Lu beng kei ka tol na ding. Kisuangsak sa zan. Ina, lungdam ei Dr. Lianpi in media pen kigen mun mahmah, en zong zaza mate kei ngiat dena na cih dana kei zong zaza kigengen zong hi sunga zong tualbualna ciang khat om napin khat veivei bangci ding hia kizangzang kizaza in mate Mangten cliché cih dana. Kizangzang kizaza napin khat veivei ama i dan bang taktak hiam cih pen khat veivei kigawmgawp kha thei e. Kei zong na gawmgawp lua in a siang pen ding ina media bang hiam tu le ta bang khat in ciang dong bang hi le pen media pen mihingte khat le khat i kizop i kihona tua khit ciang ina i kithuzakna i zat palai mate. I medium palai a i zat tua khempeuh pen a huampina media, media pen medium i plural form maw. In tua i cianga singular le plural. Singular le plural bang hi le pen media, medium i plural pen media i cianga i kihona nga i kizat khempeuh i kithuzak nang thu khat i theihsak nopna i thuhilhna a vekpi a tua khempeuh ah i kizopna nga i zat a lai a ong palai pen ahih manina tua ci leng kitel pen in um e. Gentehna ina lai i neih ma ei mite bang hi le lai i neih ma ina mual suang khawng a lim khawng suai mate sai tua zah man ci le sai thum a mat le thum suai pah ci dan. Tua pen a khangsawn ten hi pan sai tua zah man i cih khawng theih theihna nga i hilhsawnna mate tua zong media khat mah e. Tua khit ciang ina Zola khawng mate Zolapi khawng kiphuak ina i gualzawhna i guallelhna i khasiatna cih dante tua la a kiphuak in kiluah suksuk tua zong media nam khat mah e. Ina hi tengah a variety in gen ding ci leng media pen tua dana i zat palai khempeuh i cianga lai tungah i at om ding, huih lakah i khahkhiat om ding. Tua khit ciang ina i internet digital vante zanga i khahkhiat om ding. Cih bang hina tangzai mahmah in gentehna inn lama gentehna aktui kizuak hi cia i kawma mi phiu tawh i at zong tua zong media mah e. In tua tangzai ina a namnam in khen ding hi leng a diakdiak ina tuhun ciang ina media pen news media i cih mate thuthangte hi. Tadin ngiat thuthang pen news a ultungsak diak media om ding, entertainment cia phiuphi hi maw, yoshin khong, video, tua khit ciang la, MTV khong maw. Cih dan tua dan entertainment phiuphi lam a tua lam a sem diak media om ding, tua khit ciang ina kimawlna lam maw, sports, tua khong a focus deuh media om ding, cih bang kikhen ding. Tua khit ciang ina kumpi pawlkhat tena amau i abo, amau ngaihsutna mipite a zawhgawp nang a zat uh propaganda i cih maw. Tua a diakdiak in communist gamte a zat pha deuh propaganda media om ding. Cih bang hina tua khit ciang ina hih pen khat vei khen suk lai hi leng a platform gentehna laidal tunga kikhen tadinsa om ding, tua pen printed maw, laidal, laibu, tua khit ciang magazine cih dan a kikhen lamte om ding, printed maw. Tua ciang huih laka kikhahte broadcast om ding. Tua khit ciang ina hih digital siamna, digital vante zanga kibawl digital media maw, i tulaitaka i minthansak social media zong tua i lukhu nuai a om maw. Tua bang ina kikhen thei in cin. Tua ciang media in pen mihingte bang khel thei hiam cih leh hong thalawpsak thei, hong dahsak thei, hong hehsak thei. Tua pan hong pilsak thei, hong haisak thei. Tua khit ciang a diakdiak ina hih gamthu bang hi leh gamthu tawh kisai nidanga Zolai simbu a radio nei thuthak thei i cih pen ahi lo zen e. In tua dana thuthak hong puak thei ci hina mihingte i ngaihsutna, i lawpna, i dahna cih khempeuh ei tua khempeuh pen aman hong impact bang ci ding ia, aman hong luanbo thei maw. Tua hina tulaitak i kikupkup a i gengen ei mi sunga media kisamang, media thak khang i cihcih pen hih news media a ci nuam hi hang. Ci ina ken tua ci ngaihsut ung. Tua leh nong bang na ci ngaihsut tam bel thei lo maw, kei ngaihsutna dan bel media cih ciang ina ka gen dana a category tampi tak a laka kisamang i cih pen news media hi tam cih pen kei ngaihsutna hi. Siam ka nang bang na ci ngaihsutna tum. Ahi lo a. Ei kianga media i cih cianga Facebook maw, kimu ci ni, tua ciang laihawm kimu. Facebook khempeuh zong media hi lo e. Facebook page ci khawng maw. Ina tua i gen nop, i kisappih pen bel news media, tadin media maw. Tua ci ngaihsut ing ken maw. Tua le tuni bang i thulu piak pen fake news hi pah kei ci le. Thuzau leng, thuzuau, thuman lo ci ni maw. Tua le election a lauhuaina ci leng a thu ina news media le fake news media a siang zong nong gen thei lai dia. Tua ciang ina, lungdam hi Dr. Lianpi, ina hi news media i cih ciang ina news bang hiam cih hong hi leuleu e. In tua la dena i gen medium a tuamtuam laidal ahi zong ina huih laka leng van, lengsak thei hi set vante zang ahi zong ina internet bulphuh ahi zong ina tua khempeuh a mipi thu i theihsakna maw. Tua khempeuh koici theihsak ding cia nasepna pen journalism e. In hi journalism pen ina tun thupiang, leitung a thupiang tam lua mahmah e. Leitung in tu thang zong hi mai-a lampi khawng thupiang na tam lua mahmah ding e. Tua le thupiang khempeuh thuthang maw cih thu tam lua mahmah i cianga. In tua i cianga hi journalism ina bangte thuthang hiam, bangte news hiam cih pen amau nam guk ang khen uh e, category guk ang khen maw. Ina masa pen category a pen proximity. Kawlten bel ni san mu ni kan mu i cih. Ei tawh i kimemat khakna, ei tawh i kimeizop khakna thute. Gentehna tu laitak bang, gentehna ina New York ah meileng khat kibung. Hi le pen ei Khamtung ai zong Zangkong a dinga pen hi geographical pathawi a nei tha ia pen ei a dinga thu hi thuthang hi lo e. Ei nuntakna direct ang sukha lo e. Ei tawh kisai lo. A zenzen tua meileng ah Zomite thumpa ci le. Pathawi a nei tha ia i kigamla zenzen ang ei tawh minam khat i hihna kinai cia ei a dinga tua pen thu hi leuleu ci dan maw, proximity. Tua bangte khat category khat maw, tuate thupiang, thuthang cia ciamteh uh. Tua khit ciangin timeliness. Tu le nai tak khat thu vung ci a puakham khat hong om len ding ina hi inn mai bang hi le ei a ding tua tak i kiho laitak bang kiho thei nawn lo ding ei tawh. Tu le laitak a piang ahi mana. Tuma kum 10. Bugop, bugop man. Bugop tai keng mang ni. Zen le pen ei tawh a hun kizui a pen tua pen tangthu a bel thupi dingin a hang ei tawh ei lian ong sukkhakna lian om lo cianga hi pen timeliness ei tawh a hun tawh kizui a ei a dinga manpha nawn lo ei tawh thu pen. Tua category ni a maw, tua prominence, mi minthangte thu. Tuni bang i gam makaipi maw, Kawlgam a thudotpi ci dinga, thudotpite a pi toto lai maw. Ai ngan do e tai pe khan po u ci. Daw Aung San Suu Kyi birthday hi na. Tua pen thu. Hi dan e news tadin tan bu maw. Newsworthiness nei lo mahmah e. In ei teng kikup pen ei minthang lo i cia pen thuthang i khol lo kha thei ding ci da. Tua khit cianga conflict maw. I pari pe kha. Rakhine gam a kikap, tu laitak mun tua tengah tua le tua kikap e i cih, tua le tuate kisia e i cihte pen tuate amau thuthang news a kiciamteh maw. Tua ciang novelty. A piang ngei lo thu. Gentehna a gen den hi journalism training khawng a siate na zat mahmah khat. Ui khat in mi a peh pen thu hi lo in a hang mi khat in ui peh leh tua pen thuthang hi a ci e. Novelty ahi ngei lo thute le human, thulamdang. Tua le human interest. Tu laitak bang hi leh ei kiangah Rebecca Win le Melody. Melody. Mi se wensa luat thute maw. Tua dan human interest tua hi teng bial bawl hi category guk tawh kituah le pen thuthang ci uh e. In a hang hi pen hi ciang bek a kiciamteh maw ci le hi category guk tawh a kituak thute bangci bangin suakkhiasak ding cih. Tua process pen e. A thupi pen maw journalism ah. In tua khit ciang journalism ah hi American Press Association te i ciaptehna journalism hi thuthang tadin tawh kisai nasepna journalism pilna ah number a thupi penpen. Ama i vaipuak pen bang hiam cih leh thuman kan ding. Seeking the truth maw. Ahi thuman cih a hi Lai Siangtho tawh kituak thuman cihte hi zaw lo in ah, philosophical truth hi lo in ah, thu fact bangci ding hiam a kisit cian thei thute a bulphuh thuman kan ding cih pen journalism in nasep e. In tuate bang om toto lai hiam cih leh, tua leh bangte facts hi a, bangte ngaihsut, bangte a kikhen cian thei thu hi a, bangte pen upmawh thu hiam cih thu hong om toto lai a, fact le opinion maw. Fact cih ciangin ah hi journalism standard bang hi leh gentehna independently verifiable ci-in ah, gentehna tu laitakin ah vantung pan hong kiasuk khat om ding in ah, suangtumpi khat. Tua pen va pai dingin en mu ngiat ding. suangtum hong kem ai, a kim le pam a mi bangzah in mu, hih tung pan hong kiasuk ai cih va verify ngiat, va sit cian ngiat. Tuate bek amau bulphuh ai. Zak sawn ahi lo. Zak sawn hi lo. A mit a kimu, a kim le pam a mute a kidong, gentehna source tawh mah kidong thei, kisit cian thei suak ve. In hih thuthang news nasepna hih a kisit cian thei thu facts te bek amau tua pen, tuate news a kilet kha ne. A tawm pen amau editorial process a maw. Tun thupiang khat om leh va pai, thukante va pai maw, journalist te va pai in a, a tawm pen pen source thum peuhmah. Mei kang ai leh zong kang mah ei. Tua tun tua mun hi a mit tawh mu, a gei ah gentehna tua taih sunga om a kil a inn a kangte ngiat va dong. Tua khit ciang kumpi lam nasemte va dong. Cih dan a sensen a hih pen sit to, sit to in a man mahmah ei cih ciang a thu ang piang pan, lai ang suakkhia pan, TV ang suakkhia pan, tua khit ciangin a hih social media platform a zat uh leh zong tuate tungah hong suak ta sawn. Hih pen editorial process in, hih pen amau i sep loh phamawh thu khat e. In tua khat hih journalism le te i mai masuan tawntung ding pen public interest, mipi i nop, mipi i phattuam nang. Mipi a dina na cih dana thupatna, thu kong honna na gen mah banga corruption vai khong maw. Tua khit ciangin a mipi hong susia thei, zatui cih dan, mi tampi tak nuntakna a susia thei, democracy ki-ukna sungah thunawngkai piangsak thei thute ah mipite a man banga a gen, a man mipite a man banga a theih nang ci a hong kantelna uh, tua public interest maw, tua thupi penpen ci. Tua teng dan hi, tua ken hi news bangte news hi a ci pen maw. Oi le, kong leng hi news tawh kisai, tena a dika pen news i ci a le kician taka ci mai ni maw, kikhentel thei, kisit thei ding. Kisit tel thei ding. Hi le kilawm ci dan, hi tuak ve aw ci dan. In kimmawh pian hi ci dan, tua dan te pawl hi thei lo ding. Dan ei ve maw, tua hi le news hi ci na dan ei. Tua pan hi tengah amau news ah nam nih a khen lai in hard news le soft news maw. Hard news bang hi le tua i sim thuthangte. Soft news bang hi le pen feature maw. Sawngpa, tadin sawngpa i cih, a sau zaw deuh a ki-at, a thucing zaw. Tua khit ciangin a tangthu, a kicing zaw a ki-at. Tua soft news le hard news maw. In tua khempeuh i a thupi pen pan a bulphuh pen fact. A kisit cian thei thute. Mi thum si a cih leh thum cia va mu ding, va sittel ding. Cih dan maw, tua dan fact um maw thu hi lo. Tua le fake news le hi news media a kilamdan kibang lo. A news media nam guk om. Tadin news i cih theih nang a, i ciapteh theih nang a, hi dena kong gen gukte tawh a kituah ciangin a news kici. In tua news kician khat suak. Hi tua news a pian theih nang a dena ka cih dan a kisit toto maw. A tawm penpen source thum peuhmah tawh kisit ding. Tua khit ciang hi thu piang takpi maw, piang takpi lo ci. Tadin thauten editor tungah ten khit ciang editor pa in a khatvei sittel lai ding. Cih hi verification process maw. Tua pen journalism ah a thupi penpen a tua duh e. Mawk gen lo, um maw thu gen lo. Piang takpi mai, hi takpi mai ci. Tua pen hi. Tua le a zenzen a amau zong mihing ai ciang a khial khak le uh e le. Khial thei lua. Hi pen a haksa penpen thu khat bang hiam cih leh, hi ethic, journalism ethic ah hi objectivity ci maw, mihing ciat ai ciang en uh khial thei. Tua i khial thei le gentehna mi min khawng zong kigawm khial thei, zong kisim khial thei maw. I khial thei, i khial le gentehna nang tadin sa na hih leh a zani mun a na khialhna mun tektek mah thum kik ding cih dan maw, tua pen code of conduct maw. Nang i na sep ding. Na khial le khial ding cia thum ding. Tua pen zong thupi mahmah khat, vaipuak lam ding maw. Tua hi a le ka theih nop khat ah, i dena news khawng, fake news khawng hong cih ciang a, hi tu lam ciang bang hi leh tampi tang kikhel ta ci ni maw. Nidang a bang hi leh en hi TV khawng pan a tadin ngai. Tua khit ciang a radio khawng pan a tadin ngai ci mai ni maw. Tua khit ciang a channel khawng pan a tadin sa tuamtuam pan ci mai ni hi, a patsin hi ta leh daily news hi ta leh tua khawng pan a en tadin ngai in a. Ahi hang tu lam ciang a pen vek khempeuh a tuate radio khawng kingai nawn lo na. I vek khempeuh a ci mai ni, a tamzaw 90% bang ci mai ni, hi social media, hi Facebook khawng a kitung ta ci ni maw. Tua hun ciang e le hi news tawh kisai, journalism tawh kisai, kilamdan namna, kikhial namna, nidang a i theih ngei hi media i cihte le tua social media a kilamdan napi bang ahi tam e? In tua pen kei simna le kei tuahkhak thute tung singsana gen ning hi le hih pen a diakdiak in ah hih internet pilna ang khan maw, web 2.0 i cih tua hun hong tun a kipan in ah hih journalism zong tampi tak hong kilai e. Bang hiam cih leh nidang a pen media pen gatekeeper maw, information gatekeeper cih amau hong gen le bek kithei e. Tua hun ciang pen na khut sungah phone om, internet om ahih ciangin mi khempeuh journalist dan a en thupiang khatpeuh manzaih maw, na muh dan a nang thu a tua dan a ten ziauziau thei a Facebook ah maw. In tua tengah hih tua khit ciangin hih paradigm, hih news paradigm a kikhinna a bang om hiam cih leh nidang a hih a mai content, news content zong kilamdang e. Tua khit ciang a zia ngiat tun gentehna tadinsa ahih leh nang sim in ah nang pen passive user cia nang na lungkim loh thu khat hi leh tadinsa leh nang kitawng thei lo e. Na heh leh balkek thei ciang e, a kile leiden na thei. A kile na TV leh nang kitawng thei lo e. Nang pen passive user maw. Nang hi piak zah bek tawng a hi tengah nang respond thei, respond thei, thuk thei lo suak lo tawng thei. I internet a bulphuh digital media hun ciangin ah social media bang hi leh nang comment thei, haha pe thei, angry pe thei, a neu a thu neu pen in maw. In hi tengah nang pen active user suak in ah tua kilamdangna khat. Tua khit ciangin ah a hun nidang a pen hih schedule tawh kipai a zingsang nai 9 a zai leh nai 8 a leh tadin kici nia ding. Nitak nai 8 a leh tadin kici nia ding. Ahih kei leh kal khat a khat vei hih tadin tawm ta ciat om ding cin. Tun hih pen hih social media hun ciang a vekpi a thakhat thu a bangci ding hia, nidang a pen a manlang penpen up to date i ci e. Ni khat tawh kituat e, nai 22 tawh kituat e. Hih tuhun internet hun ciang a pen up to the minute. Minute khat hun tawh kithuah in ah thu tam lo mahmah, manlang lo mahmah e. Manlang lo mahmah in bang lauhuai hiam cih leh hih tengah hih internet a zang veve, internet platform le hih social media platform a zang veve, gentehna tadin media te le user generated content i cih maw, a zang hih Facebook zang khat, internet zang khat i a tawm thute kikal a kilamdanna om e. Bang hang hiam cih leh social media panin ah Kawlgam a bang social media kidak zat mahmah maw, tan 20 le tan 5 kikal bangah active user om ding a ci uh e. In tua hi in ah Kawlgam a internet cih leh Facebook hi ziau. Social media cih leh Facebook hi ziau. In khat bek hi ziau. A hi tengah i theih ding thupi ka sa mahmah khat ah hih Facebook na et leh zong, tadin na et leh zong bang kilamdang ding hiam cih leh hih tengah vaipuak a langam news organization maw, gentehna in ah a min in ah gentehna ang peleng Seven Day ahi zong, Mizzima ahi zong, Irrawaddy ahi zong cih dan tuate le midang khat i tente pen kibang thei lo ding e. Amau den a ka gen hih journalism practice maw, thu khat a ten mah bang amau den a i gen editorial process a kantan thute bek amau kiang pan kisuaksak ding e. In a dang hih user generated content in a zang khat in a ten ziau thu tawh zong om veve in tua kikal a pen theih ding tampi tak thupi sang. Tua khit ciangin ah khat lai ah hih na Facebook news feed ah na muh khempeuh pen ama thu ang paw hi lo e. Hih pen set tawh algorithm i nasepna e, set i nasepna in nang i behavior maw, nang i zatdan, nang theih nop thu, nang hihte zak nop na sak thu, hihte na deih thu, tuate tawh kizui a amau hong pia piang pia pia uh e, tua tawh kizawi tawn a maw. Ina tua pen algorithm a kici ci algorithm a cih ci uh pen e. Khatvei bang Siambawi tawh, Doctor Siambawi tawh a man Android zang ci leng tua pen hih Facebook a phone ina alarm hong pia e, a phone ina ka kihona uh pen microphone, a phone i aw khat ina aw man kha maw Facebook in. Tua tai le amau hihte gel kigupna sungah bang gentehna gilkial pian in tua hih budi ci hih tengah sai khat om ci leng tua gel tua thu kigen kha ciang ua a den ciang ama news feed ah tua an sai cawi na lut pai. Ka cih ciang hih pen ama theih kammal khat, ama theih kammal khat tawh. In nang Facebook tungah na deih, nang i deih nam maw. Gentehna nang, gentehna tu laitak bang kikhawm thei lo i cianga hun zatna thum vei khawng siat tak i ngai le cin a kik ciang li bang pai beh pah ding e. Ka cih nopna hih pen amau bubble filter cin mate hih communication pinya cin ten nang pen hih butpuak sung na rah kikhumkhum tawh kibang e. Na thutheihna pen hih teng bek kilum letlet, kilum letlet. Zak nop teng zaza. Zak nop teng zaza ding. In tate amau i van zang semsem ding. Amau i van zang semsem ding. Tun khabe kuan khong ciang cawn yang tam phadeuh bang lawmten ciang muina ci dan na hi, amah hi luai. Amau hi Facebook khong ung mawng zatsak i cih pen amau cawn ya tawh a ran uh e maw. Tua ciangah amau i genna khempeuh nang i na zatna khempeuh ah hi pa in bang namte en thei hiam cih. Tua mun lian pen hi fake news khong i cih tu hun ciangah concept thakah. Tua khong ciangah ei a lauhuai mahmah na maw. Hite pen ung mawk pua hi lo, kei zat dan tungtawnna ka muh khempeuh pen kei sul hong zui kik maw. Ka khekha bong kizui kik e. Gentehna thu hi lo lo gen khat na deih leh a tua dan tampi piang pai pah ding e nang gen a. Tua ciang nang pen na gilo nang khang semsem ding ci dan. Tua khit ciang thuman lopi khat na zuih khak leh tua dan piang ban leh zuih kik ding e. Ciang a gentehna bawlung bang uk hi leng tua lam mek leng bawlung tawh kisai thu teng tang semsem tang semsem ding. In amau suggestion khong maw. Hi pan hi duh ei ci ang thik leh tua peuhpeuh an lam sang hi ne. Hi pan hi lam dei ci leh tua peuhpeuh pia piang pia pia ding. Hi pen in a i thu theihna ong bangci ding a ong neusak lo ai. Tua mun a a theihna bulpi uh bel den ai ci dan a. Amau i Facebook tua pen suai nyan ding. Ina zang semsem leng cawngya mu semsem, cawngya mu semsem leng cawngya amau ngah semsem. Amau sum ngah maw. Tua cianga gentehna ina, ken bang computer uh mahmah ci ni ina. Computer tawh kisai cawngya khong, computer tawh kisai thugenna kah semsem ni. A hiang tua zong pen computer company amau sum a piate a bek hi lo ding mate. Tua e. Amau kiangah a cawnyate a bek e. Hi pen vana i gen hi na a lauhuai mahmah thu khat ah. Zuau thu khat. Zuau thu khat. Tua hi ciang hi tengah scholar, communication scholar te gen confirmation bias i cih. Amah mihing in pen deih le deih lo a kinei lua e. Mi khat khong i nuihsan le i thusiam mahmah khong na lungsim sung tawng khat ah na ngaih vet loh khong, na deih vet loh thu pen tampi tak om e. Hi pa thu ken ngai nuam vet keng ai kei le hi party te deih vet keng ai zong hi van namte deih vet keng, hi pawlpite deih vet keng ci nang i na bias maw. Tua pen na lungsim tawng a a kilang khe lo om khinkhian e. In khat veivei pen ci hi confirmation bias a ci concept a hi le. Mihing ten thu i zon ciang ci internet hun lianlian a thu i zon ciang a i neihsa bias ong kipsak ding thute pek kizong e. I zak nop ding. I zak nop ding thute. Gentehna ken bang, kei bang bawlung bai le kei bang Liverpool fan kei maw. Ya, Doctor Lian, kei bang Chelsea. Man U. Tua hi na, ken ka lungsim sungah Man U le Chelsea pen deih lo. Tua pen kei unconscious bias e. Ka lungsim a deih lo khin khin. Ahang, tua pen khat veve ken hi media khong, social media le hi web a ka zon ciang a ken Chelsea hoih lohna, Man U hoih lohna bekbek. Bang hiam ci zong thei e. Bang hiam ci le kei deih lohna a kipsak ding thu khat. Comment khong zong pe thei. Comment khong zong pe thei ci dan. Tua hi na ka deih lohna ang khangsak semsem, khangsak semsem e. Hi pen hi. Facebook ngiat in zong puak ciang, hi gentehna na Chelsea le Man U i hoih lohna a kia bekbek hong puak thei ding cihna ai ve maw. Chelsea hoih lohna bang tawm in maw. Man U bang tawm in ci. Gen lo phamawh hi. Ina hi pen hi bias hi bubble filter le confirmation bias pen hi tu hun ciang a fake news i upkhakna hang i a bulpi thu nih a pai. Bang hiam ci le en hi i nung zuihzuih ciang a hi ei gamtatna khat hi tengah algorithm ten ong nung zuihzuih, algorithm in ong nung zuihzuih ciang a i theih loh kal a ei pen a sun langkhat, a langkhat i kisuak thei. I theih loh kal a maw. Theih loh kal a tua kisuak thei. Gentehna kei bang hi biakna dang khat bang a mudah sim khinkhian hi ding e. Ina hang kei pen mihing kineih siam kai ciang a ken pilak a kilang khesak lo. A zenzen a ka lungsim tawng a om ina ken hi confirmation bias ci dan a online a ka tut sim a ken hi biaknate hoih lohna zongzong hi leng. Tena ka cih dan a Facebook ai kei zong hi tengah internet i a kizang tua tena algorithm khat pongpong ina aw hi pan hi dan namte de ve maw cin hi biakna khat i hoih lohna cih dan ong puakpuak le a sawt lo ken mu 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 mu. Hui ciang a tua pen e, a sia pha cin i maw. Man hi man lo hi ci sang a lungkimna. Lungkimna, lungkimna. Tua pen hi bang khat i neuroscience tena gen ciang a hi Facebook thawh phat a Facebook i et maw, news khong zong post khong i gelh ciang a lungkimna khat i khuak sungah chemical maw, dopamine khat pusuak ci. Tua dopamine pen khangnote bang hi leh i nungak tangval kingaite kimuh ciang a i lungkim dah, lungkimna, i lungnuam ngiat. Ina i la gelh pen midang khat muh dan a i gelh phial zong a, ai kei leh news khat ahi zong a, tua pen mite na comment khawng, like khawng hong piak ciang a, i khuak in a tua hormone khat, dopamine hormone lakhia in a tua kilunggulh kik. I za khawng mate, nicotine khawng i lunggulh dan mah. Tua ciang a zang zang in a tawpna pen en amah a zang hi lo in a, amau ei eng zang. Media sumbawlna maw, sumbawlna na hi kik e. In tua le hi tuni a i topic ah themkhat a leh pai kik hi leng maw. Fake news te na i gen dan a, hi pen tua i kikup teng pen a thu nungam maw. A thu nungam cih ciangin a i phawk khak loh thu hon khat. I gentehna social media i zat ciang ahi zongin a, tadin khat himhim i muh ciang a i phawk khak loh a nungam thute maw. I ti fake news pen a taktak hi leh thu lamdang hi peuhmah lo ci. Ong tung tua mah ong piang hi lo. Bang hiam cih leh tangthu ngiat a, leitung tangthu a fake news pen a nak tam lo mahmah. Gentehna upama khat hi Common Sense a cih media literacy lam a sem organization te zat a bang, BC 93 a Roma kumpite ana kituh lai a maw, Octavian in a, Augustus Octavian in a, ama galte a zawh nang a hi fake news campaign hi a. Tua lai pen laihawm khawng, internet khawng nai lo ciang a, tua tadin phian hi ngiat e. Tua dan khawng e. Tua khit ciang Nero kumpipa in a Roma gam a khat ciang a Christian te hal hi ci, a ci khawng maw. Tua pen tangthu nidang pekpek a hi Roma khang pek maw. Roma kumpi hun pek a fake news i ci hi pen a om lua e. A hang bang kilamdang hiam cih leh i nipinya technology om nai lo e tua lai a. Tua ciang a zekai e, mi lak a kizelna maw. Om lo bel hi lo. Om lo hi lo. Ang tu hun hong pai toto in a hi press, laikhiatna set kibawl thei ta maw. Laikhiatna set a kibawl thei ciang a lai tampi kihawm thei. Tua hun ciang nidang sang manlang to zaw e a kizelna. In hi American media history bang kisin khat pen The New York Sun ten 1835 hiam khat ngel bang tua khapi tungah mi om hi ci a, a phuah tawm thu khat uh hi. Tua in a amau i tadinsa zuak khawng tawm sak e. In tua dan hi pen tu tua mah om hi peuhmah lo. Mihing ngeina maw hi thu hoih lo, thu phuah tawm. In a tu hun ciang a 2016 nungsia hi thu pen hong lang tektek maw. 2015 word of the year ci. Tua bang pen fake news a kici zenzen maw, 2015, 16 mah. Tua hi in a hi pen tun scholar ten hi pilna lamah bata et khat nangawn a kileila kei ta e. Tua leh a thu kong a tua dan in gen ding hi leng BC hun lai pek, Roma te hun lai pek a fake news om ci leng. Mihingte pilhang civilized hang i cih kei hang fake news na leng a zo nai lo. A kizo nai lo. Pen pung semsem hi lai. Mihingte pianzia lakah om suak ding hiam? Mate. Den a i cih dan a, hi neuroscientist te cih dan a, en i deih loh thu khat, ahih kei leh i deih thu khat tawh kizawi tawn ding thu mah kizongzong. Mate, confirmation bias. Tua pek a om in a, tu hun ciang a scholar te na gen ciang tampi tak hi definition fake news lian bang hiam ci a, a kikanna thu tampi tak a om lak ken hoih ka sak penpen le kician le kitel ka sak penpen khat pen hi Silicon Valley a a ci sai Connect Safely a ci organization khat maw, media literacy lam. A diakdiak a hi fake news le hi internet tawh hi media, digital literacy a sem organization te sinpiakna mah kitel sa pen. Tua bang ci gen hiam cih leh hi fake news i cih pen a lamdang hi lo maw. Hang fake news i cih pen hi tadin takpi, thu takpi te dan tawh a kibang a kibawl thute hi in a, in amau ngimna nam nih nei ci a. Ni ngimna nam nih nei in a, a ngimna masa uh pen hi revenue, summet bawlna, summet bawlna maw. In a nihna pen political goal. Naingan ye ya met nuam uh. In a deih khat uh om. A deih khat uh om. In a hi pen bang hiam cih leh sum bel piat, sum zonna bel sin mahmah e. Sum zonna popular ding maw, popular ding. Khawng ding. Khawng ding, hi tengah view and view tam ding. View a tam ding, tua khit ciang nang tua tengah cawnya tampi tak ngah ding. Cin tua pen amau i sum zonna cio. A nihna a hoih lo zaw pen a, naingan ye ya, gentehna, ei tegel, hi Doctor Siam Bawi le kei bang, kitelna lut khawm. Kitelna lut khawm in a, ken hi company khat ciau ding in a, Doctor Siam Bawi hoih lohna bekbek fake news maw, a sak ding in a, tua tengah Doctor Siam Bawi ka zawh theih nang a ken hi a man lo lampi tawn a ka zawh theih nang ci dan e. Hih context ah, hih political context ah fake news hong tam lut mahmah pen 2016 a. In bangzah ciang hiam cih leh 2016 a hih Statistica tuate research khat ah kitel ma deuh maw, 2016 American tamada kitel ma November kha a Facebook tungah hih engagement, news engagement, like, share, comment i cih engagement te tawh a teh uh hi na. Tuate bang mukhia uh hiam cih leh hih mainstream media te maw, leitunga awza gol penpen a kici New York Times, The Washington Post, cih dan tua dan mainstream, a kum za tampi a na semsa media te thu le internet a ki-at tawm thute a tehkap uh cianga kikhai lo mahmah ta e, mipi upna le mipi engage na e. A tan banga kikhai e. In tua hi na, hih 2016 American kitelna bang hi fake news in tampi tak, mi tampi tak i lungsim ah tampi tak a piang le bawl zo hi a ci zong scholar tampi tak om e. Ina pawlkhat leuleu hih 2016 kitelna leuleu a hih fake news te koi pan hong pai hiam cin hih CBS ten a nungzui uh cianga Macedonia khong pana khangno pawlkhat ina sumzonna a nei uh e. Gentehna politics zong a uk kei. A uk kei hi peuhmah lo. Amau sum nei, sum ngah nuam hi lele. In tua thu khat phawk tuam ina clickbait i cih maw. A theih nop huai mahmah thu khat, them khat. Ina dena ka cih dana hih i bias system mah pah na a semsem uh e. In tua hi na tun gentehna amau lai bang hi leh amau i target pen Trump deihte target uh ahih cianga e. Tua ciang gentehna Pope ina Trump mah me na pia un ci hi. Ci dan khong hi leh mi tampi takin like na pia, like ngai ngai cin he. Tua dan tua sum. A taktak ciang Pope in bel ci lo. Trump tawh kisai pak na gen. Ci dan, ci dan clickbait tua he. In tua pen tua tenga Macedonia banga tampi tak amau hauh lo ci e. Tua leh kan zong na en ngei mah ngen tua. Nidang a hi leh amau kha khat a ei Kawlgam sum bang hi leh teng 2 teng 3 maw. Tua ciang bek sum ngahte ina tua US kitel tungtang a tua dan a website pana hi ciang a dollar 5000 ciang bang lut zo zo. A ciang a pen innsung pan hi na tut kawm a, tut kawm a game kimawl kawm kawm vai de maw na bang hi na lo ciang a hiang amau thei uh ci ni mi lunggulh ding. Tua pen tua fake news hang khat a mi khat ahi zong gam khat ahi zong minam khat na thuaksia dikdek thei. Thuaksia dikdek thei in. Hih pen hih fake news i impact ci dia, fake news i mipi tungah a cute ziau muh pen gentehna ka zat theih zel khat. Hih pen individual khat, mi khat level a zong om e. Tua khit ciang society, as a society maw. Mi osu khat, society khat sungah zong om ina. Tua pen hih election khong a fake news te pen hih pawlkhat in bang the threat to democracy ci zen. Democracy a ding a lauhuai thu a ci zen. Zah dong a gen scholar te zong om maw. In hih mun a pen khat upama ka piak nop khat, individual. Mi khat level a a thuak kha khat pen Mexico te hih Ricardo ka ci khat nau khangno mahmah lai amah law sang ka hi na. Tua pen amah a pano kiangah a hawh laitaka a pano pen, a pano omna khua pen naupang gu cia hih fake news a than mahmah laitak e. In amah a pano tawh pen amau pen a pano tawh tua tengah a va hawh cianga amah midang ahih cianga hih pa hi in te ci ummawh kong e a khua sungah e. Tua cianga kitau kai ina biakinn pida kikai ina mipi kikai khawm ina amau mi law sang naupang khat maw bangmah mawhna zong a bawl lo khat. Tua pa pen a hing a hal uh e. Datsi bawl khat. Hih pen khat individual level ai maw. India khong zong maw. India khong tampi tak om. In hih lam khong zong mate hih Kawlgam zong upama tampi tak om in cin. Hih pen international media headline a suak kha maw. Tua hih Ricardo a ci naupang pa. Tua ciang tua fake news pen hih Facebook zong hi na Messenger khong maw. Forward e. WhatsApp, hih lai, tuzan kum sima hun tun ciang tung thei zel pen. Tuzan a India Tamil pi ne khat a mate. Tapi daw pawlpite kihau tum ci da. Tua pen ung lausak e. Tua ciang a hih pen na hawm sawn in ci dan maw. Ui. Tawm pen mi 20 na hawm sawn. A hawm lote. Tua sia hi pa. Hi kitheng sau ko. In WhatsApp news group lak a kihau ding a yong. In a Facebook a post kei zong hi lo na, i bang e, i lawmte mah maw, deihsak mana ci dan. A um khate na. Ki share ina. Amah upte i share hi mawk a ciang a, en zong. Ei zong i muan mahmah mate. Tua nan share ciang a pen, hih pen ahi takpi hi mai tam ci zong om e maw. Tua leh zom to leng zong na khat ding ci leng. Sia Khai a ding in ah question khat hong om in, dente na kiginsak in la maw. Facebook pan hong kidong in ah, investigative journalist nei zo, media nei zo, nei zo leng golhguk vai, thuneihna zatkhialh vai cihte tampi a noptuam zo diam? Zogam ah tua bangin zui zo leng a lem nai tam, kumpi in a sang zo nai dia ci hi na. Na kiginsak khinkhian ung mate. In ah gen suak vet leng, tuhun den ciang tawh dotna tawh kikum to suak ni na, tuhun i election hong nai tektek ciangin ah, ei sungah zong i fake news hong om lo ding kici thei lo e. Tua hun ciangin ah a thupi mahmah ding khat kei ngaihsutna, kei hong kiginna maw, tuni a ka gen nop khat ah bang hiam cih leh objectivity cih hi dama di khan ciam uh. Hi let's see, ei kiangah om media a semte maw. Media a semte, gentehna Zingsol, ahi zong a dang media a semte na, ei objectivity i cih gentehna i thutangna, i cihtakna maw. Tua bangzah ciang i kem zo diam e. Mihing i cianga en zong party khat, kusale khat zong i neihsak zawk zong om ding. Tua pen mihing ngeina e. Ahi hangin ah hih tavuan vaipuak a nei taktak a la ngam leh professional bangci den na nasepna professional journalist khat a na kitan man a, mipi noptuam nang ahi hih public interest lena a sem media muanhuai na hih leh hih election hun ciangin ah hong thupi mahmah ding a na dinmun pen. In bang hiam cih leh journalism in guptuam nei lo e. In gentehna ka pa tektek a kile ka sanggamte khat kusale bang candidate khat ahi phial zongah hih kei media hing, news media hing cia nang le nang na kipulak khiat a, kei mipi ta dia hih news media nasepna tawh, journalism nasepna tawh mipite noptuam nang a bawl hing i cih nak leh nambat khat objectivity, ei thumanna thutanna i kep ciang ding. Hihte bel tua party te bel tua ding a sem ahih manin ah amau a ding a hoih diakin at ding cih a khial khial ing i cih ngam ding maw. Amau bangci ding hia tua ei objectivity i thumanna i thutanna. Tawm pen a pen thu khat hi leh a lang nih pa. A lang nih pa ding. A tawm pen a. Tua khit ciang fairness maw. Gentehna a lang nih pasak zen napi in a party lang khat a pen mipil mahmah khat dong ding in a, a party lang khat a pen hong dong thei lo ding khat dong ding. Tua zong pen fairness hi lo. Ki balance napi in fair balance ding maw. Balance mana fair ding. Fair ding. Tua objectivity ci pen balance le fairness maw. Fairness. Hi lama party makai mipil i muan mahmah khat dong. Hua lama party, party B pen, party B pen, party wen member khat zong uk taktak lo in a, thumanna tua party a a lut khat ci dan dong le cin zong hi pen a thu a en leng hi pa pen balance hi kici thei e. A hi lo. Fairness. Fair lo. Fair lo. Hi ta party makai mipil pa na dot le hi lama zong party makai mipil pa na dot ding e. Tua zah dong a ei i thuman thutanna objectivity i kepcing zawh ding. Tua kei muhna maw. Tua khit ciangin ah media gina khat, media mipi muanhuai, tangpi muanhuai media na hih leh na zuih loh phamawh ding thu thum a maw. I accuracy i cih, ti ciam uh maw. Hi sinsen min khawng at khial nemnum ci dan a kel upmawh thu at ci dan ahi lo. Accurate, na thugente man ding, hoihtak kisit cian ding. Tua khit ciang dena i cih dan a ki verify ding maw. Opinion upmawh thu ahi lo. Fact a kisit cian. Hih tengah tua thu a piang hi leh tua thu piang mah hi cia a kisit cian thute a accurate, accuracy a sang media hi ding. A tawm pen ah i lungsim a om bangbang thu le thuthang, opinion le news maw. Mi 30 tak pai hi cih ta bawl e. Mi 30 pai hi cih pen fact e maw. 30 tak cih ciangah a tamsak. Mi 30 bek, behlap kiau na. Mi 30 bek pai hi tua a takte bek, bek cihte pen. Hi, i gelh ciang mi 30 khawng phak tuak hi ci zong opinion e. Na head count a sim, na head count a sim mi 30, 30. A thuneu penpen te hi pen. Tua ciang nangawn accuracy i sansak ding maw, i ti cia zaw ding, impartiality. Ei kiang a bang i zang i bang. Tha kingah mahmah hi ci. A behlapna neuneu te. A thangah lo zong om thei maw. A ciang a mi a pha za i um maw za, a kei i sim zaw za, a kei. Ina tua ciang a, a thangah bang ai a, a thangah om le a thangah te i aw, ci le quotation. A ciang a, ei i laigelhpa i laigelhnu i ngaihsutna. Ngaihsutna le feeling peuhmah te dena maw. Tua khit ciang a dena e man khin ciang ai impartiality pen dena objectivity dong ki bet lai lo ding maw, objectivity dong ki le gawm in. Tua ciang thupi penpen a responsibility maw. Tawan vaipuak mawhpuak na ngam ding, na khial le khial ding, na ci ngam ding. Tua teng kei tu teng a i kithukna hong kikum ding na, no zong na kigin om ding a i ciang ina maw. Tua le tua nong gente ka ngaihsut kha khat. Politics bek dan i en kik le hang. US khawng hi ta le Western lamte tu laitak fake news tawh buai mahmah. Ei zong buai buai hangin amau buai. Ei hang, at least amau pen check and balance in institution te na khauh lai bilbel. A thelot dawh, outlot dawh na nei uh. Tua Supreme Court na om. Tua khit teh galkapte zong pen thuduh lua na om sam lo ina, civil military relation cih khawng. Hoih maw. A mungpi na hoih ei cianga sia lo bek. Hi hi na, bang ci ei lam, Asia lam, i Kawlgam ci pah mai ni, Kawlgam Zogam ah. Tua dan om nai ngiat lo ah. Journalism media i nak lauhuai le a thupi in mahmah na phawk kik san kai kei bang. Tua dan om ngiat lo ei ciang maw. Amau zong tua ciang na mawk ngah lo eh. A kum 100 mah maw. A na hanciam. Na palto ngiat ngiat. Na palto ngiat ngiat maw. Ka lungsim a om vat khat. Hih tena na gen algorithm khawng ahi zongin ah, hih fake news khawng ahi zong 2016 US election tawh kisai bang ci mai ni maw. Tua tawh ahi zong hih media tawh kisai ahi zongin ah, nidang a na gen hih zatka thot khawng e, movie en ding khawng e. In hih tuni a hih online pan a thungaite a ding e, na recommend nop khawng om hia? Hih tengah tua hoih ka sak mahmah khat le a uk tenah leila hoih ka sak pen tua a minthang mahmah hi Cambridge Analytica i cih maw. Tuate The Great Hack, The Great Hack i cih tua documentary maw. Zatlan phuah tawh mah hi lo, thupi ang takpi e. Hih tenah bangzah ta hihte pil hiam cih leh amau tun hih tena ka gen hih internet, hih digital zanga, hih digital space sunga om vante zanga media tadin khong i et i nek pana media i zat pen hih algorithm penpen ei sang, ei le ei sang amau thei zaw ta uh e. Ka ci ciang ei le i kiphawkna sang amau nisim a hong en cik hi maw, kai ciang maw, nisim ci mi hi lo a set in hong en cik hi maw, kai ciang maw. In tua pen hih Cambridge Analytica te pen bang a tei mahmah amau tua Facebook khong hih social media amau i zatna tungtawn a mi khat i voting behavior. Hih pa in ah hih teng kigen leh hih party me pia thei in ta cih tuat thei uh e maw. Tua hih social media platform khat zang ai. Tua ciang a gentehna ei teng li bang a, ken kei pen hih undecided vote a maw, ken ngaihsun nai lo. Ahi hang kei Facebook zat dan le kei social media zat dan a ken pen party A te deih zaw pian, kei le kei ka kitel lo hang, kei footprint maw, kei digital footprint a like ka piakte, comment ka piakte, cina kei ka search te hi kei footage maw, kei digital footage, kei data point teng in a pen nang le nang na kitheih lo hang, nang pen na lungsim tawng a party A na deih lua na theih lo e. Tua ciang a amau US diakdiak, US diakdiak bang a hi campaign ad, campaign cawn a kikhak thei. Tua pen te win e. Official e. Tua ciang a negative campaign party B te hoih lohna bekbek kei kiang a nisim. Gentehna i bang a, bang khat, abortion mai bang hi leh. Mate. En abortion deih lo hi leh a deihte hoih lohna ci dan he. Tua bekbek hong puakpuak in a den ai ci dan a. Deih lo semsem, deih lo semsem in a. Kei bangmah a sawm phiat nai lo mi khat in zong pen tua kei i voting behavior maw. Tua dan bekbek tua kimawl ziau e. Tua pen en kithei kha man lo e. Tua lak a amau nasepna suak. Amau nasepna suak. Amau tua sum ngah. Tua sum ngah. Tua pen ci mai leng Facebook ci pah phial maw le. Facebook te vei pen amau sum ngah di cia. Hi hi le le amau corporate. Ei democracy ci khong ba. Amau zong sum bawl maw. Sum bawl. Sum zon na. Kimawk za. Free pen na free lo dan ei maw. In tua ma en pen terms and condition i tel lo mai sagih ding bang kheng suk in I agree kici ziau ziau lai ciang. Tua kisui ciat ciat ding hi leng. Hi tua tua lai in na thukim mah ve leng ci ding hi ne. In tua pen hi tua zong thupi sang. Tua cianga i gengen kawma ka phawk khat, ka phawk khat ki, a thei lo bel om kei nin. Tun post COVID-19 a bang politician te zin kawikawi thei lo diak lai ding ci leng. Online a lauhuai semsem na, a thupit semsem na maw taw. Kidop huai sem. Tua pen tampi tak hong kilaih ding e. Political landscape khat maw. Tua le tuna, dena question zong hehpihna tawh na kiginsak in la maw, hong dong nai kei ning ena. A dang khat zong om lai ina hehpihna tawh i Siampi tawh le Doctor Siambawi ten dotna dang khat na kiginsak un la. A dawng thei manman in dawng ni ina, tua dotna in bang hiam cih leh koi party te vote le khantohna le i deih hong pia zo ding cih dante mipi in koi danin kan leh thei cian ding cih hehpihna tawh hong dong nuam ing ci in maw. Koi party te vote le khantohna le i deih hong pia zo ding cih dante mipi in koi danin kan cian le hang thei ding i hiam cih dan lo le maw. Tuna tuate na lungsim sung na kiginsak un la. Sia Ampi, kong dot nop khat om ina. Tuna en fake news pen diktak kigen khin zong tel mahmah ta cina. A lauhuai khat ah fake news tung pana hate speech. Mipite pen dena cih dan introduction a gen dana mimal khat kap gawp leng pen. Ko ngingei ni. Ko ngingei leng pen i kilungkim kha thei ci mai ni maw, tuni a laitaka pen ki-it ni kilem ni cih dan sangina tua mipa a kia tua behte hoih lo ci lian leng pen mihing lungsim kila zaw pongpong ci leng. A hoih lo, negative a hoih lo limlim ai leh, nang na na kanna tungtawnin nong hawmsawn thei dia hate speech i impact ai zong maw. Hi, tu, hi fake news and election cia thu kikupkup cianga kikuphuai ka na sak mahmah pen tua U Lian Ping dot maw, i Doctor Lian Ping dot, hate speech hina. Tena U Thawng Khai i fake news tawh kizom ci mai ni. Hi tegel kizom ina fake news pen tena i cih dana tena me wa naupangpa dan ci mai ni. Tua fake news a liat cianga hi bang cia mi kithahna khawng, innhalna khawng ahi zongin a kisuamlupna khawng cih dan maw. Tua tawh kizom a hong piang pen hi hate speech cihna. A masa pen in a hate speech i cih ciang a bang hiam cih leh hi ei kiang a bel, a mong zaka kici na tua ding a campaign khawng zong kibawl cin mai ni. In a pawlkhat bang hi leh hi, midute makaihna tawh bang, hi teng a Yangon Taing Dita cih dot tawh a kuni phong late makaihna tawh, panzaka cih khawng, tua khit ciang a, phanti a te pawl in a application bawl in a Viber khawng a, mi tel baih ding a bang ci a ki-it kidem nading cih dan khawng hi bang sticker khawng kibawl ci mai ni maw. In tua dan hi na. Hi a masa pen a hate speech a bang om ding hiam cih leh, hate speech i cih pen khat le khat kimuhna, kimuhdah nading, khat le khat ki-etsat nading ci mai ni maw. In a tua ngimna tawh thugenna, gamtatna, pauna ci mai ni maw. In tua i cih ciangin a bang hiam cih leh tua hun ciangin a bang kici hiam cih leh a tamzaw in a siksan uh pen minam min cih khawng, tua khit ciang a pawlpi min, biakna pawlpi min cih khawng, ei kiang bang hi leh beh min cih khawng, tua khit ciang a i awsuah kipat loh pau, awsuah dialect ci mai ni maw, tua kipat lohna tungtawn a cih khawng, tua khit ciang a, hihte tungtawn a kituam bawl theih nading, kigal bawl theih nading a kiphinna ci mai ni. Phin ciang bek hi nawn lo in a, khat le khat kimudah viuveu ding ciang dong a, tawsawnna ci mai ni maw. A diakdiak hi election hun ciang bang a hi dan piang thei pha deuh hi ci. Bang hang hiam cih leh A party in a B party pen ama i muwada tungtawn a bang ci ding hia, hi US khawng bang hi leh Sen tung a nih uh a ding khawm in a, ken, gentehna na, naingan cha hi leh hi cih ding, hi cih ding ci a kido kei ci mai ni. Democracy a khangto sa gamte ahi leh, gentehna na, ken hi, healthcare ci mai ni, ciam a i song shok mu bang hi leh ken hi cih vaihawm ning, hi cih vaihawm ning ci a ki kei. Ahi hang a i phuanphiu se naingan leh democracy a kikhel cil gam den a democratization process kipat cil a omte pawl ciang a pen tua dan a a thu lam a pai lo. A thu lam a pai lo in a, a beh vai khawng ci dan. Nidang a amau behte, ahih kei leh amau khuate ci dan, amau i biakna ci dan, tua i a thanemna khat khawng, kalmang ci mai ni. In hi teng a bel Kawlte in a, mumana in lukan ne ci dan. Tua dan a, a thu hi lo in ah, a mi ahih kei leh hih group khat ci mai ni maw, tuate i sup nading le tuate i heh nading le tuate a kituam bawl nading a ngimna tawh thugenna gamtatna khempeuh pen hate speech hi ci mai ni maw. Hi in ah hih pen UN te hi ta leh tua ciang a Cambridge Dictionary te hi leh a vek khempeuh a khiatna bel kibang gai pian lel in ah. Hi in ah, election tawh zom lian ning hi leng a lunglut huai mahmah khat 2015 a pen Myanmar te i research ci mai ni maw. Amau hih hate speech tawh kisai lian bek kum khat sung a na et uh in ah 2015 January kha a kipan amau November kha dong na en cik. A na et uh cik uh ciang a, nam li a na en cik in ah, ken bel nam nih gen ning, nam nih bek gen ning. Nam li amau et cikna bel hih social media i cih, den a U Thawn Khai cih dan a, ei kiang a bel social media i cih nak a leh Facebook hi ziau ci mai ni, mun dang a te na Twitter khawng ahih kei leh hih WhatsApp khawng na zang ning ci mai ni, ei kiang a bel tuate bel popular kei in ah social media Facebook tung a lai kigelhte, video kitente cih khawng maw, tuate amau na en cik uh. Tua khit ciang a hih printed media i cih hih lai tawh kithoh ci mai ni maw, tadinsa te, na weekly journal te, bi-monthly journal te zong in ah tuate amau na en cik. Tua khit ciang a, yuikaupuai kim khawng ciang a lang kiphuak ci mai ni. I awng na i khawng a ding a. Tua la kiphuakte a et uh ciang a hih hate speech a pha hiam, mi nam khat le khat kimuhdah nading kammal a zang uh hiam cih etcikna tampi tak na kihel i theih khak loh ci mai ni maw. In ah tua khit ciang a, hih movie, video neuneu khawng kitho in ah, tua video neuneu sungah yuikaupuai awng na i a ding ahi tateu hang a, den a i cih mah bang a, minam khat le khat, biakna kibang lo khat le khat kimuhdah nading a, a kitawsawnna tampi tak ci mai ni maw. Amau hih nam li na en in ah, ken bel tuni a social media le printed media a na etcikna uh tawm khat en leng. Hin hih a etcik uh ciangin ah amau sector nam thum ci mai ni maw. Khenpi thum a na khen uh. In ah khenpi khatna bang hiam cih leh, hih nainganyi paulap a kimuhdah nading a thugenna. In tua ciang a hih biakna paulap a kimuhdah nading a thugenna le tua khit ciang a minam paulap a kimuhdah nading a thugenna cih dan. Hi in ah hih thumte i et ciangin ah bang hih social media tung bang ahih leh January kha pan November kha dong etna vua amau hih Facebook page te, tua khit ciang a personal account te ci mai ni maw, a et uh ciang a tua pen 153, page 153 ci mai ni maw. Kum khat sung dauhsiau a en cik, tuni bangten, zing ciang bangten ding, thai ciang bangten ding ci a dauhsiau a et uh pen, a tam penpen pen hih gamvai paulap a muhdah nading a, khat le khat kihuat nading a, laigelh cih khawng. Gentehna in ah, A party in ah B party te ui tawh genteh cih khawng. In B party te in ah A party te bawng khawng tawh genteh cih khawng. Ui phuk khawng tawh genteh cih dan. In sial khawng tawh genteh cih dan. Hih connotation ci mai ni maw. Hih a hoih lo theithei tawh kigen. Tua khit ciang a, den a i cih minam khat le khat kimuhdah nang cih ciang a, gentehna in ah, Yakhainte in ah Kawlte muhdah nang, Kawlte in ah Monte muhdah nang, Monte in ah Kawlte muhdah nang cih dan. Hih ei teng khempeuh i kimuhdah theihtheih nading a ki-at ci mai ni. A thu hi nawn lo in ah, a mi ngiat muhdah nading a hanciamna ci mai ni. Tua pen a diakdiakin ah hih gamvai siksan a kimuhdahna bang social media hih tengah i et ciangin ah hih election nai semsem le sang semsem. A diakdiak tun, pongman bang le election bang November kha bang pai ding ahi le, October kha khong ciang nasia semsem, hot semsem ci mai ni maw. Tua pen a lauhuaina den a i cih dan a fake news pan a kipanin tua ciang a, tua fake news mi pawlkhat in a up ciang a, ci mai ni maw, a up ciang a amau hate speech ken ta, gentehna in ah mi khat in ah thu khat phuak tawm in ah, A minamte in ah B minamte tua cih sawm hi, cih hi pong, den a U Thawn Khai cih dan a, a tadei na ia ki verify thei lo ci mai ni. Khat in na um, a na up ciang a, hih minamte in ah, A minamte in ah B minamte hong sawm sawm ahih ciangin ah, bang ci a, i suam, moh tum i kigin lo phamawh ahih ciangin ah, hihte peuhmah i muhmawhna vat mai ding cih khawng, that ding hi hang cih khawng, si tawh kisawp ding hi hang cih khawng. Tua dan pen nakpi taka kigen. Hih fake news a upna pan a hate speech kigen in ah, democracy hun a hoih, democracy hun hi ta le, a nation hun a a hoih lohna pen. Tua pen pawlkhat in ah a takpi na san, taksuah. A taksuah ciang a, 2012 a i tuahkhak thute pawl, 2010 Mandalay vai, Meiktila vai te pawl pen hih fake news pan a, hate speech a, hate speech pan a hong kipankhia suak ci mai ni maw, hong kizomto suak hi in ah, si le nai luanna ci mai ni. Tampi tak om in ah. Tua ding supna lian lua maw. In, i up thu pen a taktak hi lo napi in i sup cianga tampi tak gambup a kisum. Tua pen kum khat khawng tawh man nawn lo e, tua thu pen e. Khang khat. Khang khat bang ci dan. A tawm pen tun kum 8 bang pha ta, 2012 a kipan pen bang kum 8 bang a phak khang tu dong man thei nawn lo ci dan. A ngei bang kik ngei nawn lo ci dan. Supna lian lo mahmah. In tua cianga hih fake news at te le hate speech at te na mi khat le khat kimuhdah nading at te na a tu cianga a thugen uh pen nam thum om hi ci. Nampi thum maw? Nampi thum. Amau zah a minam it om lo. Amau minam kem kei leh zing cianga minam a bei ding dana lai gelh uh. Tua hi cianga si le nai luanga minam a kep kei leh a minam bei ding hi ci a lai a tu. Tua tawh mi lungsosak. A hiang a thu pen a taktak om nai lo ci mai ni. Tua dan mah agenda maw? Agenda. Tua khit cianga a biakna bang um taktak. A biakna bang um taktak khol lo. Gentehna in ei bang hi leh Lai Siangtho khong sim mel khol lo. A hiang i biakna bei ding hi kici leh lungso vauvau pong in a, a khit leh molh tum tawi ngam cih khong. Aman a biakna kem kei leh a bei mang ding dan a tua ci dan. Tua dan a Pasian i kep lo. Pasian i kep lo. Pasian in ei kem hi lo, hi lo ding in a, en Pasian a leh kep sawm dan ci dan. A thugen uh hi dan a, amau a it penpen, a lian penpen, amau kem kei leh piang kei inteh cih tawh. Tua ciang phamawh lo lai hi ci. Ahi hang hih ama i biakna ahi zong, ama minam ahi zong ci mai ni maw. Tua a kep nadinga hih gal khat aman a neih lo phamawh. Hih galte na, hih galte om leh ei in kine tum ding hi ci khawng, ei in kisuam lum ding hi ci khawng. Tua dana hate speech a gen cianga amah a kep cing nadinga a galte om lo phamawh ci mawk ei cianga, a galte a bei mang lo phamawh cihna hi mawk ei cianga, tua in a tampi tak kimuhdah nang piangsak hi ci. Ina tua cianga khat leuleu a, printed media etna vua January pana November kha dong etna vua, hih media tuamtuam, hih Myawaddy, Cimung, Myanmar Alin cia kipan maw, hih lai tawh kithoh, i thu tuamtuam laidal, A4 laidal khat tawh kihawm ciang bek ahi zong ci mai di, thu kizakna tuamtuam etna vua, bang tam penpen hiam cih leh hih khat le khat kimuhdah nang, minam khat le khat kimuhdah nang, biakna khat le khat kimuhdah nang lakah hih article tawh tampi tak ki-at hi ci. Article a tam penpen tua khit cianga hih kabia maw, kabia khawng, kabia tom nono khawng at ina, minam khat khawng, bangci ding ia, denai cih dana, ganhing khawng tawh ko cih dan. Tua cianga ei Kawlgam bang hileh 2015 lai bang hileh biakna khat le khat khawng pen, i biakna pasiante ci mai ni maw, tuate Photoshop khawng tawh bawl tawm ina, lukhu khawng khusak cih khawng, tua khit cianga saikel tung khawng tuangsak cih khawng, ahi lo lo, i mi lungso theihtheih nadinga bawl cih dan maw. In tua pen tampi tak om ina, tua pen hih amau i research bawlna ah pen hih printed media hih ko puai kibawl ding hi ci a kici ngiau huna hot mahmah. Ahi hanga hih ko puai kuan cianga tampi hot lo khol nawn lo. Damdama kia. Amah tua teng khempeuh pen social media tungtung to ei cianga, printed a sanga social media hot zaw ei cia social media tungtung to ci ni. In khat veivei, tua cianga hih i Article 90 hih media lam tawh kisai, tuate le tua khit cianga hih Frontier, Paul Lamsang khawng. Paul Lamsang ina a genna bangci hiam cih leh khat veivei ciang bang piang ding cih pen hih, gentehna in gam khat bang ahih leh tua gam makaite le tua gam a party te na tutung ko election ciang ina hih teng masuan nung cia a gen uh na hate speech piangsak ding hiam, fake news koi ciang piang ding hiam cih tu lam ciang kikhan man thei phial hi ci zenzen. Gentehna minam khat bang ina, amau mipi tangah a ding dan a hun zui a maw? A hun zui a. Gentehna na, party A ina tutung peuhmah peuh mipite na i biakna man loh nading cite ta uh hi ciangin ah, ko biakna tawh kisai masuan nung ci leh, a tawm pen tua biakna a kemcing nung a cite leh a dang biakna khat kitawng hamtang ding, tua pen tua nasia taya su i naingai trend lakah khat hi ci. Ina. Kiangah zong Zomi Nam Ni kuan ciang khat vei ci dan. Khuado kuan ciang khat vei ci dan. Kum sima. A hun zui a hong kipai to ci ni maw. In, ei zong tua tena U Thawn Khai ci dan a fake news khit ciang hi hate speech pen kituak kha lo ding, gentehna na, tua khit ciang a, bang hang a hi hate speech pen tu hun cianga manlang mahmah hiam cih dena U Thawng Khai in tawm khan gen khin ina, 2015 sanga 2020 ciang hi fake news le hate speech manlang zaw ding hi ci. Bang hang hiam cih leh 2015 a Facebook zang pen Kawlgam ah 6.5 billion pana 8 million, sorry, million le 8 million kikal maw. Million 6.5 le 8 million kikal om. Ang 2020 cianga tua a masa a khan mana gua 18 million pana million 20 kikal, 18 le 20 kikal bangina Facebook zang, social media zang ci mai ni maw. Hei Kawlgam i ci dan hi le. Hi portal, digital portal te i 2020 amau i survey ahi le, Kawlgam ah mi tan 50 le tan 2 om ci mai ni maw. Tan 50 le tan 4, tan 50 le tan 5 ci mai ni. Tua laka mobile phone kizang pen, mobile connection pen population i 126 ya khai nong hi ci. Tua bel Dr. Nem Khan Dim in Pascal Phak a gen lai a, mi khat ina SIM card nih ai bang kizang hi ci. A taktak ciang maw. In tua hanga account tu khong min tua account tu pana hi fake news tuamtuam khong kiat, hate speech khong kiat ci ni maw. In tua 2020 a zong hi mobile a kizang taktak pen population i zaval 126 bang. Ina tua laka hi bang cia internet pongman a zang pen internet user pen million 22. Ina tua ciang a million 22 pen hi Kawlgam population i 41 ya khai nong bang ba ci ni maw, 41 ya khai nong ina. Hi amau i hi a etna vua active social media user pen hi social media tunga a tawntunga active pen Kawlgam ah million 22. Dena 2015 a social media active pen a kikhat man pen 8 million. 2020 cianga active user pen million 22. Ahi cianga fake news le hate speech a tua lam tawn ning hi le 2015 sang tam zaw ding, manlang zaw ding hi ci. A lauhuai zia maw. Ina tua pen a langkhat lamah bang hanga hi fake news le hate speech pen democracy hun ciang nangawn a om hiam ci mipil pawlkhat in kilunglut mahmah. Amah democracy pen mipi deih hi napi na bang hanga mipite na khat le khat kimuhdah nading, khat le khat kitot nading, minam khat le khat kilem loh nading lunglut hiam ci e. Tua pen ရွေးကောက်ပွဲစနစ် tawh kisai hi ci. Dena election ulian pina gen cia ka phawk khak pen gen dena na ei election bang hi le first past the post ci na tawm khat khat tawh na zawh le zong a zo, winner take all i ci. A zo penpen a vek khempeuh a la ci mai ni. In party tampi tak ki bang ci ding ia, kidem. Kidem cianga a vote pen a ti cha lo cianga party pawlkhat ina bang ci hiam ci le i mipi lungso nadinga baw so semsem le gentehna na pawlkhat bang hi le hi Africa gam pawlkhat bang hi le, bang ci ding a, a lang a hi biakna ahi zong ina, minam hihna ahi zong, identity khong ahi zong ina, tua khit cianga ethnicity minam, min paulap khong a hi ei minamte i hi ci kei le hi tena ရွေးကောက်ပွဲ khit ciang tua ci sawm hi ci fake news khat pia. Tua tawh mipi so ziahziah. A so ziahziah cianga amau party pen a lulua popular. Popular semsem ahi cianga, ရွေးကောက်ပွဲ cianga a zawh nading me tam ngah semsem ci dan. Kawlgam bang hi le hi a tamzaw ina a zat uh pen hi Bangladesh le Yakhai nesat vai ci khong. In tua khit cianga hi Tayinta vai ci khong. Tua cianga biakna kibang lote kikala hi i biakna i kep kei le i biakna pen kine tum ning hi ci khong. Tua hot semsem le tua ken kem cing ning a ci mi pa pen me kipia semsem dan e. Tua hi cianga hi ရွေးကောက်ပွဲ in zong tampi tak popularism i ci maw. Bang ci a hi Kawlgam a bel လူပိန်းကြိုက်ဝါဒ kici mawk ina, i kammal bel tawm khat uang pian ci mai ni maw. In tua dinga kizang ei ca tua hang zong hi ci na. In a hiang ka gen noppi pen a fake news pen Sia Thawn Khai cih mah banga nidang peka kipan om. Ei kiangah social media kitamzat sa na hih cianga ei kiangah tamzaw semsem. In tua tawh kizom pen fake news thahat semsem le mi khat le khat kitelkhial ina, biakna khat le khat kitelkhial, minam khat le khat kitelkhial ina, tua pana hate speech pai, hate speech pana violence pai, violence pian nak le election hun cianga election violence i cih ရွေးကောက်ပွဲ ရွေးကောက်ပွဲမသမာမှု ရွေးကောက်ပွဲဆိုင်ရာ ခြိမ်းခြောက်မှု ci khawng maw. Tampi tak a kizom a hong pai, hong piang hi ci in ah. Tua pen ei kiang ah zong om thei lua, 2015 lai bang om lua hi ciang a, tua 2020 ciang in ah tampi tak kidawm tak a ci mai ni maw. I thu theihte hi zong in ah, i thuzakte a man mah hiam, ka news tadian zak pen a man mah hiam, kuan a hi gen takpi hiam, a kiphuak tawm hiam ci pen tua i kangtel thei kei le den a, hate speech in ang zom le ei minam khat sung nangawn pen kitam khamsak din a, minam thum le li bang phasak, minam thum le li hi kei na, bang cia, group, osu nih le thum bang phasak thei thu ci mai ni maw. In kidop huai mahmah ci ni. Zang nop mahmah i lungdam peuh mai le, siampi. Tua le tu na dotna hon khat hong kah to in mate. Ina, Sia Khai, Sia Thawn Khai ina, dotna pen na kiginsak lai la, mana na ciapteh sak la. Dotna teng hong sim pak ning ina, dotna nih om khin, in Sia Thawn Khai ina investigative journalism pen na kiginsak in la, tua lo Sia Ampi le Dr. Siam Bawi ina, koi party te vote leng cih pen maw. Na kiginsak un la, tua khit teh, ei, Sia Ampi, a kua, hong sim khen ning ina, fake news ten, ai ke fake news hangin hong tung ding election a bang effects teng om kha thei hiam, om kha thei tam cih fake news i, tua zong bul theng phat kikum khin leng kilawm mate. Tua a dawng khin ci mai nin maw. Tua le Sia Thawn Khai min ngiat a tam a hong kidong khat pen Sia Thawn Khai aw, media pan watchdog, media pen watchdog hi leh, tua hi leh media te kuan watch ding hiam, media te koi ci watch kik thei ding cih nana, nang mi khun nih pek ma tua tegel nana kiginsak in la maw. Tua lo pen, Kawlgam, question khat ah, Kawlgam sungah fake news, hate speech a khahkhia news media, ai kei le individual personal te muibun takin control zawh nading law i nei na hia cih zong thum takin ci. Hehpihna tawh na kiginsak aw. In tuna, kikupna lam zom suak ni in maw. Ina i zom ma ina hehpihna tawh hih Facebook Live hong ente kong thum nop khat ina hih bang ina live nong et uh lungdam in comment and share na hihsak un la, comment a zong question hi ta leh suggestion zong kipia thei zong, group khawng ahi ta leh na deihsakte tungah zong tua live pen na share sak un cih hong gen nuam ung cih tua hong gen pak ning ei leh. Tua leh tuna Dr. Siam Bawi i tun news thu taktak, media thu taktak ela limtak kikum kin ngai khin, hate speech i lauhuaina zong gen khin ci leng. I ei, i Zomi vai a taito kik le hang. Tuna ei Zomi sungah media tampi tak om mate lungdamhuai. Lungdamhuai i news media i zong ina tampi om ina, a hiang, tamzaw ina i zak zel he patauh simhuai khat a pen sawt bei kihih zo lo. Kizawm pahpah ci mai ni. Ina a resource a kim sum le pai ta leh, a pu le la mahmah zong pen baih lo. In tua ahih manin nang zingsawl a kipan media kum tampi kihel khin zong nang na tuah khak, na kan khak, na leila khak tampi om ning ci leng. Media khat hun sau a sustain zawh nading, a dingtang zawh nading. Den a i gen a independent journalism pen thupi mahmah ci leng mate, independent tak a din zawh nading nang muhna nong kuppih thei dia. Ei, lungdam ei. In, ei Zomi sungah pen media te pen, bang khat ki sustain zo lo cih maw. Tua in, nambat khatna bel Thawn Khai in a nidang paka hong cih ngei dan a, media pen amah business ahi ve, sumzonna ahi ve. Ina, a hiang a tua pen ukna tawh a sem om e. A kei leh beina khat tawh maw. Ina, a hiang a amah i pian zia ngiat pen business. Ahi ciang a media nungah industry mate, media lokah, media sipuai, hi food industry ci dan, clothes ci dan. Nisima nek lo phamawh a nek tui dawnte mah banga media zong pen sumbawlna nam khat na hi. Hi ina, mass media i cih phadiak bang pen mi tampi tak ina a nek ciang maka a nungta thei media. Ahi ciang a, manmel manin a hiang a lamdang lo khat a maw. Ei tua media minthang i cihte pen mimal a tan mate million a pe khat ta, pe khat ta tawh, kha khat pe khat ta pe leu zong tan khat in pe leh. Tan khat. Tan khat ahi ciang a, tua tawh pen, mi khat in nuntakna maw, mi nih le thum, mi le nga ci ni. Tua lo a hi international media pite bang hi leh pen amau leitung bup ah operated a nei uh hi, Fox te, CNN te, BBC te ci ni maw. In ahi ciang a, tua ahi ciang media pen business ahi ciang a pen sum ngah lo phamawh. Ahi ciang a, bangbang hi ta leh bangzah ta hoih hang a, i income generation mate, sum lut a pian zawh kei leh tua pen nungta thei lo na hi. In tua na ma khatna. A hiang a tua dan a kawmkal a tua ei mi sung a media te kei sepkhakna sung a maw. In 2005 khawng a kipan ngaihsun kik le hang printing mate kisem. Ina Tongsan, Zo Aw, ciang Zangkong Aw Ging maw. Zomi Times mate, ina i ei veina le deihsakna tawh kisem hi na. Hihte pen amah mimal khat le nihte i lungsim kipiakkhiat zawhna tawh. Ina Zingsol bang hi le zong, hi sang kah sung maw, sang naupangte lawm le gual teng ina kipumkhatna tawh sepkhop cianga kisem zo. Ina sang i man cianga ei vai tak tawh i buai cianga pen, hih pen amah a zenzen a mi khat bang full time a khasum pia zo hi leng bang amah le pat thei ding e. Tua hi na a basic a bel a haksatna pen tua. Tua cianga a sensang tua pen basic mahmah lai. Tua sang a sensang zaw hi investigation journalism cih bangte bang hi le pen amah tua cianga pen bang ci ding hiam cih leh risk kila tai. Ina media ngeina pen amah khuavak tawh kibang maw. Ina democracy bang hi leh media lo tawh piang lo. Democracy a nuntak nadinga media suahtakna mate. Ina tua pen hi i theihsa freedom of speech hi leuleu. In launa munah media nungta thei lo. Tua cianga thum na hoih a sem lo, na hoih lo a semte a palikte na ci mai ni maw, upadi ina a zawh lohna munah zong media nungta thei lo. Rule of law om lohna munah maw, media nungta thei lo. Media te pen amau i bang e information ciang bang e watchdog cih mah banga ui bang hi le amau a guta om e ci a awng ding hi na, a hiang guta man ding hi lo ve. Meikang e ci a cia dak tum ding maw. Ci dan hi na, a hiang a amau pen hi punishment power a nei hi lo, enforcement power a nei hi lo. Ina tua dan thanemna mun phadiak a media a semte a dinga pen nuntakna pen lauhuai lua. Risk om maw, hi financial risk om, hi security risk om. Mun bang a diakdiak gal pianna mun bang hi le maw. I nih lakah mate. Dana i ci dana, thau khai i ci dana, balance la kul maw. Ai cianga tun bang hi, tunai a Rakhine gam bang hi le mipite na thuak mahmah. A phual a bang piang tak hiam kithei lo. Bang hiam ci le kuamah kipai ngam nawn lo. Ci dan. Ai cianga pen hi ei sunga media a thahat nading pen kumpi lam pan mate, rule of law mate, hi mipi makaite upadi lam pan mate, tua lamsang thahat ding kisam. A langkhat a tua dan thahat ding a zong media thahat ding kisam ci dan. A nih a hi leuleu. In tua dan a dika sustain nading maw. Tua cianga dana i ci dan ei kiang bek hi lo, Kawlgam bup hi ta le, leitung bup hi ta le, amah hi digital trend, screen time tungah maw. Media ci a, conventional media ci a, nisim peren za thok ding ina tua pen zingsang ciang kila ding hi nawn lo ve. Ina tua cianga hi user generation mate. Phuahtawm hi zonga, up hi zonga, tua mi khempeuh ina news feed sung kah ngingai cianga demand le supply hi le mite na tu le tua thei nuam. Media takpi te na hoih taka a sittel khit uh cianga verify ding maw, nih le thum sabuai bang hi le mun nih mun thum a khen khit cianga thu khat pusuak pan. Tua lo a ken ko mawh khat gen leng pen filter om lo ci ni, social media a ciang lap zo lo e. Ina hi mihing bel thu thei masa ki uh. Media te piak zawh pen ni khat a khat vei ta, a te ai kile ni khat nih vei thum vei. A hiang hi fake news te na nang zong tun na pawng na bek ngai a. Nang i right ta, nang i assess mahmah maw. Ai cianga tua kikala i media te i preitak kiam semsem. Ei kiang pak hi pak mah lo. Tua le, tua hi, tua hi tan. Tena i bang nia user generated ci le. Tua cianga a masa ding ki ut ci khawng tua khit cianga ya, U Thawn Khai gen hi ta le, U Siam Bawi gen hi ta le, ya khat ka phawk khak, ka phawk khak lat ci mai ni. A sawt lo a, a tuma hi ei kianga hi social media zong la hi pian, a hiang la news la hi pian. Tua khit cianga bang ci dia, personal la hi pian ci dan kigawm ngeingai ci mai ni maw, tu lam ciang bang hi le. Sawt lo a thupiang bang hi le, COVID-19 kipat ci la, hia kapte la sanggam pa ci mai ni maw, COVID-19 case one bang ngom cianga, in a zing cianga, a kimuh ni a zing cianga, Tedim siavuanpi pa na Khalkha camai report, ama i pongman a piak report bang media tungah kiten ci ni. Tua cianga A tamzaw in ah hih at te hi ta leh, a share te hi ta leh ci mai ni maw. In a damta dan a ki-at. Ahi hang a, a kipuak pen pongman ciang mai, amah i, tuni ci sa nawn lo in ah dam hoih ta hi a kici pen Covid a om nawn lo zah dong a kigen ci dan. I thu pen a manlang dan le tua khit ciang a khat upmawh khat in ah tampi tak lametna hong pian ahi hang a tua lametna pen a taktak an na hi lo ciang a tampi tak hi fake news in hong luan mu ci mai ni maw. Ok. Lunglut huai mahmah in ah. Online pan hong en kuamah ciat lungdam mahmah ung. Tun zong question pen i tampi om in maw, lungdam ung. In khat kong gen a bang i khat in ah ngaihsut piakna ah, federal cih khawng, democracy cih khawng thulu khat zong om leh cih khawng om in tua pen hehpihna tawh ISTI website na na etsak un, tampi tak a kigenna sa om in ah tua bek tham lo. Hih parenting a kipan naupang pattahna cih dan, innkuan sung kipattah zia cih khawng ISTI website hehpihna tawh na na hawhsak un ci hong gen nuam ing. Tua bek tham lo in ah hih ISTI te makaihna, Pastor tanute makaihna tawh kihi virus, Zomi le virus, COVID-19 Viber group zong om in maw, tua ta zong na na lutsak un ci hong gen nuam ing in ah. Tun ah i part two i pai ma in ah question te dawng sai dia. In ah, question hong tam pian in ah hehpihna tawh short to the point mate. Hih semsem ni in ah bang hang hiam cih leh ei tengin bel zan bup gen zo ding. Ai, a ngaite a na huai in mate. In ah Sia Khai in den a om sa teng nong dong masa pak dia. Om sa teng le i phiat semsem theih nang, ka cih ciang a hun a manlang theih nang in maw. Hih teng a khat fake news o, a dang digital issue, cyberbullying, catfishing cihte le election i effect a nei kha tam cih. Tua teng khempeuh gawm leng maw. Okay, okay. In a masa investigative journalism vai in hih pen investigative journalism pen den a Dr. Siam Buai gen dan mah hih pen skill set khat maw. Journalism practice lak ah zong investigate, pinyayat lak ah zong investigative journalism pen ama a tuam diak khat a risk a tam mahmah, journalism siamna khat maw. In hih pen zong hih theih loh nang om lo. Ahi hangin ah ei lam pan a kisam hi, mipi muan nang, credible maw, credibility maw, mipi hong muan hi ding. Tua khit ciangin ah i nungah hong panpih ding law enforcement maw. Bang hiam cih leh hih ken nasep pen mipi noptuam nang hi, hih dan investigative journalism pen leitung a lauhuai penpen journalism a. Bang hiam cih leh, corruption khat, ahih kei leh i mawngkhu gai khat cih khawng tua kikal a va lut a ta den lai hi mawk in hih pen journalism bek tawh kingah nawn lo. A nungah safety issue maw. I nungah hong panpih ding, hong panpih ding cih ciang, law, upadi yeya a kipan tua khit ciangin ah koi munte koi ci pai ding cih undercover maw. Journalist na hi lam zong kitheisak lo zah dong a. Tua dan hih pen siamna tuampi khat hi in piang bel piang thei dingin ahi hangin ah i hanciam mahmah kul lai inteh. In tua kawmkal ah i basic journalism ngiat zong hanciam mahmah lai ni ci maw. Tua khat, tua khit ciang hi, fake news le hate speech tawh kisai, election bang teng effect, watchdog. Media pen watchdog hi, tua hi le media pen kuan en ding a cih pen. Hih pen self regulatory body a cih. A diakdiakin a Europe le ei Asia lamah kinakzat mahmah in ah, tom gen leng Press Council a cih pen maw. Pawlkhat Tiri Lengka khawng, India khawng Press Complaint Commission, Indonesia khawng ci-in ah. Bang hiam cih leh mipite in pen, media te pen objectivity i cih damadi than ciah mu. Koimah vei le tak a hoih lo cih bang media om lo eh. Za a za om lo maw. Ahi hang pen, amau nasep pen, amau hanciam theih tawp za a za pen, thutang ding, thuman ding cih. Ahi hang khialhna om veve, at khial thei, mi khat i, mi khat zong supna baina piang thei e. Tua bang hunte ah mipite in pen i respond ding, i lungkim lohna i gen ding pen ei khuan e, ei right maw. Tua ciangah hih bang hunte kuan tavuan lai hiam cih leh Press Complaint Commission i ci zong, Press Council a ci zong, tuate kiangah pai dingin ah, hih jane ten, hih tadin thana in ah, hih bang, hih bangin ah, ka phal lohpi in ka man zang hi, ka tanu, ka tapa kum cing nai lopi khat man hong zang hi, a kipan maw. Tua pen kipai thei lua tun, Yangon a zong, Kawlgam level a zong, hih Press Council ah kikhia thei. Amau a kikal panin ah hong vaihawmpih ding maw. Tua khat, tua khit ciangin ah tua law vai pen, kei theihna ciangciang ah, hih fake news le hate speech lian bang tawh kisai pen hih setuai pohmah khawng tawh a kisuai tamzaw. Ina fake news lian bang a haksatna khat ah hih dan a vaihawm pen Press Council bang ina hihte fake hi, hihte in fake news at hi ci amau a hanciam zenzen zawk hi pen upadi taktak a a len ding hi leh, Pu Sawm Setuai maw. Vunci thana nih kikal a nasep ding hi na. Ahi hang hih tawh kisai ina Press Council ten bang sem hiam cih leh amau website zong lak uh ina Kawlgam ah fake news le ကျင့်ဝတ်နဲ့မညီသောသတင်းဌာနများ i ci ngiat maw, ethical lo. Journalism standard tawh kituak lo tadin, online tadin thanate cin suaksak den uh e. Tua lakah Tit Thu Lwin i cih mi tamet mahmah maw. Tuate khawng Lwin Tin, Phu Tu Raw cih khawng pai ina, tuate zong i kidop siam ding cih. Hi in cin a, tua khit ciang den a khat i hong dot pen, a dang digital issue te i cih pen, hih digital cyberbullying cih tawh khawng pen, digital lam a siam ei sungah zong, doctorate level zong om ahih manin a, tuate khat khat bel vaihawm nung ci. Tuate ci dawn thei hi ci. Tua lo, te kha siam lo dai, siam pi te na. Party. Party vai a, tua pan lo, kopi gen lo na. Gen hoi. Sak na. Tu ni a tua, kisai lak ka ci mai ni maw. Tua a nunung pen a u thawk nai dawn maw, cyberbullying digital issue a maw. Ina election tawh kisetsat lian bang lian ni ci na lian pen a na, i khentel thei ding ka utna pong maw. Ina bang om hiam cih leh election kuan ciang a tum bang hi leh Lotto kus leh lawng ding khawng a mi hong thot ci mai ni maw. In i deih leh i deih lo pen ka kan na a hiang a na deih lohna pen, hang na gen ciang ina ei kiang a bang hi leh kum tam luak tu tek ci khawng maw. Tua dan a kigen khawng pen cyberbullying nam khat mah ci mai ni maw. In cyber hi digital platform khat ciang a in kum tam kum tawm ci pen, bang ci ding a, i election issue sanga principal issue hi zaw e. I gentehna na, naingan party te na kum 60 ciang bek la than ding ci leh kum tawm pen pai ding hi pah ci na. Principal issue hi na, tuate pawl pen i deih kei leh meh piak lo thei a hiang. I khat veivei ciang a Facebook khawng i zat khawng a deih loh luatna hang a genkhiat, i genkhiat ciang a a mimal khawng a tua dan a bullying ci mai ni maw. I lawng piang tawh i ama i kum hang, ama i mel lim huak hang, ama i a tun hang ci mai ni maw, tua khawng dong hi election hun ciang ina tampi tang um lai ding ei ciang ci mai mahmah ci ni. Ina, tua le, lunglut huai mahmah ina. Take home question ding ci pa ni mate. Gen nawn kei ni na, pastor te ngimna pen ngaihsun khawm ding, kan khawm ding, lungngai khawm ding, i thu khat peuh kan ding mate. Tua ci leng hehpihna tawh take home question ding na kiginsak un la maw. In tuni na, masa pen ina hi fake news le election tungtawn ina, i kikupna tungtawn ina, Sia Khai nang mipite na, Zomi pite mate. Lungngai huai na sak take home question. Hih pen lungngai huai ka sak pen tu ciangciang i bat leh kitelna pen hong om ding, a sawt lo a maw. Kitelna hong om ding. Tua mah bangin ah ei mite sungah political communication i cih hi naingan yi tawh kisai thu i kigenna ahi zong political discourse, naingan yi tawh kisai gamsung gamvai tawh kisai thu kigenna khempeuh pen tu ciangciang hi leh Facebook a cih khan mang hi ding, Facebook mah bulphuh a kigenna mang hi ding maw. Tua hi ding in ah hih hun ah pen hate speech zong tampi tak khat le khat kimawhsak, kiko, kikapna ahi zong tua dan tampi tak zong om thei. Tua khit ciangin ah zawh langkhat kilang neihna hanga hong piangkhia khat le khat thuzuau gen a khat le khat personal attack maw. Tua dan khawng zong tampi tak hong piang thei. In ah tua hun ah ei Zomite in ah hih social media i zat ciangin ah nambat khatna ah a very fact check maw. Hih thu a man takpi hiam, a man takpi lo hiam cih kantel i sawm hiam. Tua pen kei i dot nop maw. Tua thupitna le, a khatna ah responsible social media user maw. Bangci ding hia, vaipuak a la, a la ngam social media a zang mi khat hih theih nangin kei bang le kei tu laitak i kei zat dan pen mi khat peuh ka sukha hiam, mi khat peuh a kilawm lo zah lo in ka ko kha hiam ahi zong maw. Tua dan ei social media zat dan khat vei kisit tel kikhuai sa. Tua teng kei dotna maw, tua hi tuni a kikupna tawh kisai lungdam ei. Fake news le election mate. Election kuan phadiak a fake news tawh kisai pen, media te pen thu a phuangte ahi lam maw. I phawk ding, a jana set ding maw. Ina dana Thawng Khai ci dan hong nuamsak thei. Hehsak thei. Covid om nawn kei ci dang nuam ding maw ci dan. A hiang a om le om lo takpi pen amau koi taksik sana kuate gen ci mate. A ciang a media te thu pen, media te pen i lungsim a hong na thei ina tua phadiak a hi individual level a mate. Mimal. Koi tak pana news kha ka hiam ci ngaihsut huai. Kei teren ka ngai hiam. Radio pan hiam maw ka teren ngahna. Facebook pan bek ahi level. Ka lawmte, ka wall maw, ka friend request khawng a min kitaktakte khawng bek mate. Tua i lak ding maw. Ka ciang ei media a sem lam pan en leng maw, media journalist lam Zomi sunga a sem, tun bang hileh online bang hileh Zomi Post bang maw, kikhangto mahmah maw, cable news, cable TV bang kinei suak e. Ina tua te nasepna tua ciang ri media cih dan maw. Tua le tak a khangthak media tampi tak om ina. Hi media a semte zong khat le khat i ki mutual respect mate. Kinei tak a, khat i lawhcinna pen khat i lawhcin, i vekpi lawhcinna hi ci a i ngaihsut theih ding maw. Ina bang hang hiam cih leh fake news a tamna pen, the truth, a tuh le a sit bang hileh a tuh tam cih pen a sit thanem man e. A sitte thahat ding a pen khat le khat i kipanpih ding kisam. Ina kipanpih theih nading mal, ngaihsun khawm leng maw, thu tampi tak om ding. Ina a tawm pen a, gentehna bang, khat ina thu hoih khat, page khat ina gentehna phualval lungtuak ina thu hoih khat, news kician mahmah khat hong, amau hanciam taka hong ten un leh tua pen en zong like piaksak ding. Hih pen a hoihte puasak ding e, mate. Tua ciang amau a pen va share sak ding, copy laksak lo ding. Amau i page promote sak ding maw. Ina tua mah banga phualval lungtuak ten zong ei news khat tua dana hih i article tawh objective taka mate news media takpi a hanciam nuamte khat le khat kihuh ngeingai leng bek, a tuhte a ding maw, space hong tawm ding. Ina hih pen ei i media a sem khat le khat kikal a kihuh theihna. A tawm pen, kiguksak lo ding hi mai. A tawm pen a maw, a hoih lam i sep zawh kei le zong amah mi khat ina thu kician khat a ngah nadinga hun tha mate tampi tak a piak hi ina tua pen ei page i popular nading ciang tawh. Tua ciang ei ai tuam, ei ang, ei khat a ding a mate. Sum ding bek tawh. Ahi ciang ei le ei kithak ai ve. Ei le ei a kitnemsak e. Hi dan a sem nuam ming tawm semsem ding hi ciang. A tawmna ei kia mun khat a i om kei hang zong ei kia zong i sep zawh bangmah hi lo maw. Ahi ciang i vekpi a i nuntak khop theih nadinga khat le khat kihuh nading. In tua ciang tua election nai ding ahi cianga tua election campaign khawng om ciang zong party te bang media teng kikaikhawm thei ding ina, interview khawng maw transparency om nading. Hi, thuleng dan le zak, thumong, thuzau leng dan om loh nadinga. Tua hi true news te cin ni maw, a takpi te, koi ci leng, tua ka gen teng bek tham lo a maw, koi ci leng thahat takpi ding hiam. Tua ciang, tampi tak om lai, corruption ta khawng maw, budget inequality ci ta khawng zong i bat loh tampi tak om. Hihte pen khat le nih tha bek tawh thahatna piang zo lo ding i cianga hi media lunglut ding a ci teng a sem teng, khuama zong sum ngah hi tuan lo e. Ina ei khat le khat kikumkhawm thei leng maw. I sep zawh in tua ina ei sunga democracy hong thahat ngiat leh ei gam zong hoih ding. Budget te zong a kia ding zah maw, mipi ten a ngah ding zah a ngah ding maw. Ei ngah ding kilawm pipi i ngah nai lo. Hamphatnate zong kingah ding. Tua pen hih media i sepna tungtawn a mate. I gam a dinga i sep theih ding thute hi cih tua kei ka gen uh tong suak ve. Lungdam peuhmah le siang pi na. Ken i tuni a kong kigin pen hate speech ci ni maw. Kitulna, kikal bawlna ci mai ni. Kihuatna dinga kampauna tawh kisai ina election kim ciang ina, a diakdiak i democracy deih gam, galkap hun pana kipan nget cih ta i nget democracy tuna kipan pan ci mai ni maw. In tua hun ciangin ah democracy i deihna a hang hi laka freedom of expression i cih suakta taka thugen theihna ci mai ni maw. In suakta taka thugen theihna i zat ciangin ah tena i cih hate speech khawng e suakta taka gen thei in ci a, mi pawlpi khawng, mi beh khawng, mi namdang khawng, mi namdang biakna khawng cih dan maw. Huat nading ahih kei leh tua paulap a kimuhdah nading, tua paulap a khat le khat kitot kisel nading, khat veivei ciang bangin ah mawhtum tawh kito liangzah a dong ding ci mai ni maw. Tua dan a i zang kha hiam, tua hi leh pen freedom of expression hi nawn lo in ah, violence ci mai ni maw, hate speech in violence hi ta hi ciangin ah, a tua lam deih zaw hiam, ahih kei leh a kei democracy, freedom of expression a man taktak ci ni maw. Suakta taka thugenna i cih freedom of expression pen nam nih a kilamdang hi tengah, a kilamdang khat pen freedom of expression in ah nang tawh kibang lote tawh kiho theih nading a lampi hong bawlsak thei. Gentehna in ah nang na up loh, gentehna in ah na up mel loh khat tawh zong suakta taka kiho theihna pen ci mai ni, kigal bawl lo a na kiho theihna pen, na up na gen theihna pen, tua khit ciang a suakta taka na up na gen theihna, suakta taka na lamet na gen theihna pen freedom of expression maw. Ahi hang hate speech ciang a pen hi lo. Khat bek in gen in ah a dang khat in ah a gen theih loh nading a humcip nuam, tuamcip nuam, bangci dia nencip nuam in galbawl nuam ci mai ni. In ah hihte en galbawl zo leng tua amah hong gen ngam nawn lo ding cih dan. Tua dan. Ahi ciang a tua dan i kim i pam ah election kuan ciang i zak khak a leh hih pen democracy tawh a kituak takpi ding hiam aw cih kidot kikkik huai lo ding hiam cih. Ei, thekhum i ngaihsut khop ding hi, kei bek hi lo maw, a tampi tak ngaihsut huai khop sang. Tua leh, kei thekhum question ding zong maw. Ina, democratic citizenship lam ka ngaihsut teh a thupong ina ei le ei kisikui in kilungtuak le hang. Zomi bup ina kei i post, ai kei share pen en kha thei ding. A thupong leh Zomi bup ina, Zomi bup lak pan kei bekin post ai kei share thei ding ina. Zomi bup in kei post bang share bang nen ding ina. A sia a pha peuh tungtawn a hong piang ding effect, a sia a pha peuhpeuh pen ka innkuanpih ten thuak ding hi leh ci ngaihsutna tawh na hi leng ci ka lungsim sung om e maw. Ina conscience, ei le ei siang takpi mah hiam mate. Tua ina, na khat peuhpeuh gel ina hi leng khat a diakdiak a social media maw. Tua hi leh ei a ding a hoih khat tam ci kidot huai den hi ci ka kei ka kum question ding hi maw. Ina, tun zong a khawl bawl hi khawl lo ding mate tuni zong hoih khop ci lang. Ina online tung pan hong gen a kawm a ciat tung lungdam mahmah ung ci hong gen ung ina, gen sa mah bang ina YouTube ah zong na subscribe sak un la, YouTube ah zong na om ding hi, Facebook page ah live a kiguente zong mate. Na share sak un, na comment sak un, question tampi tak zong om ina, na theih beh na om leh, gentehna media tawh kisai hi a mimal siate mate. Kidong thei hi na message ah direct in na na dot sak un ci zong gen nuam ung ina. Tua le lungdam kohna hi, ko teng a mai ah kong tut a kong live ah kong gen uh hang ko a ding a live hi bang a ki broadcast theih nang a ko sang a buai zaw ham khat om ina. Tua teng tung lungdam mahmah hi, ko sang buai zaw hiam a mate. A ko tawh dim kia hi ina lungdam mahmah, mipi hong etsak lungdam ina. Tua le hi East Pastel te nasepna pen, nidang te zong vai tampi tak tawh ma pan khop theih nading om ding hi, a hu dingin na kiging un cih zong ngen nuam. In tua hi lo ding mate. Lungdam mahmah le Topa. Lungdam le.